Ni bula vinaka tale, Siga Tabu vinaka vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi ni Siga Tabu vinaka nikua. Noqu vakanuinui ni da marautaka tiko na tukutuku sa vakani keda tiko kina na Kalou mai na mataka me yacova mai na gauna oqo. Kau kila ni da sa raica tiko na ivakadinadina ni ka dau kabureke tiko yani ena vatavata oqo, na vosa ni Kalou e kabureke tiko yani ena bula nikua e Viti kei vuravura. Ka noqu vakanuinui ni da na marautaka tiko ga na noda sema tiko mai ena kena vulici tiko na vosa ni Kalou. Au kidavaki kemuni tiko kina na veivanua o ni sema tiko mai kina na yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai na noda vanua vinaka oqo Viti, Suva, Yasayasa, Vara, vei kemuni na sema tiko mai na veiyanuyanu, vaka kina vei kemudou na wekaqu mai Vanua Levu, Taveuni, na veiyanuyanu sara yani e Lau. Lako curumi tiko beka na dredre na vuku ni ka eda sa qai mai lako curuma ena vica na macawa sa qai oti qo. Tiko na vakanuinui, noqu vakanuinui tiko ni Kalou e veisotavi tiko vei kemuni ka o ni sema tiko mai ena bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Au kidavaki kemuni. Vei kemuni na wekai keimami mai valagi, vinaka vakalevu na nomuni digitaka mo ni vakarorogo mai. Ena so vei kemuni ena veicalati tiko na gauna ni nomuni sema tiko mai vei keimami e Viti, e siga tiko, e so vei kemuni o ni na sema tiko beka mai na lomaloma ni bogi. Keitou vakavinavinaka vakalevu ni kemuni digitaka mo ni sema mai ka mo ni lakova vata keimami na Siga Tabu oqo e Viti. Ni bula vinaka, Siga Tabu vinaka. Au via vagolea tale ga na vosa ni veikidavaki vakabibi vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa e Viti kei valagi o ni vakarorogo tiko mai. Kei kemuni na cauravou kei na goneyalewa o ni na sema mai ni oti qoka, ni oti na kakaburaki qo. Na vuna au veikidavaki kemuni kina baleta na porokaramu qoka, na vuli qo, e vakarautaki vakatabakidua ena vukumuni. Baleta ena veitalanoataki kina mai na vosa ni Kalou na veika au kila o ni lako curuma tiko ena gauna oqo. Na noda ulutaga e kaya toka vaka oqo, courtship and marriage. Ena veitalanoataki kina se da na raica kina na vakasama ni Kalou se na ka e vinakata na Kalou ena buturara ni veitauraki ni cauravou kei na goneyalewa ena nomuni vakavakarau ki na bula ni vakawati. Au vociga mada ga ya meu vakaraitaka vei kemuni na vuna au kidavaki kemuni tiko kina vakabibi na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai, na nomuni sema mai na yakavi vinaka nikua, sa ivakaraitaki ni nona vinakata na Kalou mo vakaisulutaki ena kila ka vakalomalagi me rawa kina ni ko vakarautaki ena nomu digidigi. Vei kemuni na tubutubu ni sema tale tiko ga mai na yakavi vinaka nikua, na kila ka vakalomalagi oqo ena yaga tale ga vei kemuni, baleta ni ko ni na gadreva mo ni vakasalataki ira kina na luvemuni ena gaunisala ni bula. Au kidavaki kemuni tiko kina vakabibi na cauravou kei na goneyalewa ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi na noda qasenivuli, koya eda vakanuinui kece tiko kina ni na veivakararamataki vei keda. Au sa dau tukuna vakawasoma, e dua na gauna eda na raica lesu tale mai kina na gauna ni noda veitalanoa oqo. Na vuna au kaya kina ya baleta oqo. VakaiVolatabu o na raica ni Kalou e solia tiko ga e dua na gauna ena nona veivakavuli, ena nona cakacaka na Yalo Tabu. Dua na siga na Kalou sa na vakasuka kina na nona Yalo Tabu, ka na gauna ya eda na sega ni rawa ni vulica kina vakatitobu se da na kila na veika e tu ena iVola Tabu. Vakauasivi na kaukauwa ni veibuli vou ni Yalo Tabu. Na gauna oya, koya na vakasuka kina na Kalou na Yalo Tabu, eda sa na sega ni rawa ni qai vulica tale na vosa ni Kalou. Ena gauna oya sa na dodonu me tawa sara tiko vakavinaka na lomada ena vosa ni Kalou, koya ena vakavulica vei keda na Yalo Tabu, ka a dodonu me vakavulica tiko vei keda ena gauna oqo. Na vuna au kaya kina ni dua na siga eda na raica lesu tale mai ka da na diva na gauna oqo, baleta tiko na iyaloyalo qoka. Levu vei keda eda sa fail oti na noda veitarogi. O yau e dua vei ira sa fail oti ena noqu veitarogi. Na gauna au sa taura kina na noqu pepa, au qai raica niu sega ni, niu fail ena noqu veitarogi. Qai dau suka lesu tale na noqu vakanananu ki na gauna ena loma ni yabaki, na gauna ni vuli, au a vakaweleweletaka tu kina na vuli lesoni. Au qai vakananuma lesu na gauna a uqi mai kina na lomaqu meu a vulica e dua na noqu lesoni. Au qai digitaka ga meu lai qito se meu sarava e dua na yaloyalo. Na gauna au sa taura kina na noqu exam paper, niu sa raica niu sa fail, au qai dau diva lesu tale o ira na gauna oya. Ia sa bera, au sa fail tu qo. E levu vei keda eda na lako curuma na experience vata ya, ia na ka levu ka kaukauwa cake o koya eda na varu lako curuma, ni da kila na gauna e sa vakasuka kina na Kalou na nona Yalo Tabu, da qai kunea ena lomada ni eda sega tu ni vakatawana vakavinaka ena gauna a soli tu kina na Yalo Tabu ena gauna oqo. Oya na vuna au kaya tiko kina, au marautaka vakalevu ni se tiko oqo na Yalo Tabu, ko e vakamatatataka tiko vei keda na vosa ni Kalou na veigauna kece eda rogoca kina. Au kila ni ko sa experience taka tiko nikua. Levu na ka era wasea o ira na daucakavuli, o koya e caka masumasu, o koya e caka Sabbath school, o koya e vunau. E so na ka eda sa kila oti tiko vakaivolatabu ka sa tiko ena noda vakanananu, eda kunea ni qai calidi e dua na vakasarebariba ena lomada, ka sema na Yalo Tabu na veikila ka sa tiko oti vei keda ena vosa ni Kalou ko e cavuti yani ke. Kevaka o iko kunea tiko ni semasema tiko vaya na nomu vakasama na veitiki ni Vola Tabu eso, basika mai e dua na iyaloyalo vou, oya na ivakadinadina ni cakacaka tiko ni Yalo Tabu. Ka mo mareqeta na experience oya baleta e vakadinadinataka vei iko ni Yalo Tabu e tiko qori vata kei iko ka e cakacaka tiko qori. Au vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ni se tiko qo na Yalo Tabu, ko ena vakararamataki keda ena ulutaga qo, ka a sa veivakararamataki tiko mai na mataka, ka na tomana tiko o koya ena yakavi nikua. Au kidavaka tiko kina na noda qasenivuli, na Yalo Tabu ni Kalou. E matataka tiko mai na tikotiko cecere vakaturaga mai lomalagi. Eda kalougata ni ko ira tale ga na agilosi era tiko qo vata kei keda. Na vanua cava ga i vuravura e rogoci ka wiliki kina na vosa ni Kalou, o ira na agilosi era dau marautaka mera tiko kina. Na cava na vuna? Baleta vei ira na agilosi, turaga kei na marama, na vosa bibi duadua se na domo e bibi duadua vei ira na domo ni Kalou. Se cava tu na nodra maqusa na agilosi, nodra veitosoyaki, era na tu vakadua ni ra rogoca ni vosa na Kalou. Na cava na vuna? Baleta e bibi vei ira. Na vanua ga e sega soti kina ni dau kauwaitaki vakalevu na vosa ni Kalou na noda vuravura. Oya o na dau raica ni dau vakatautauvatataki na vanua ni qito e dau sinai kina na tamata. Na vanua e rogo kina na dina, koya e veilaulau ka mosi, e dau lailai era tiko kina. Baleta o keda na tamata eda taura tu vakamamada na vosa ni Kalou bula. Baleta ni o ira na agilosi era dau mareqeta na vosa ni Kalou, era na tiko na veivanua kece e rogo kina. Au kidavaki ira tiko kina na yakavi nikua, baleta niu kila ni o ira tiko tale ga qo vata kei keitou ena loma ni studio qoka, ka tiko vata tale ga kei kemuni na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina na yakavi nikua. Au kidavaki ira tiko kina na lewe i lomalagi, o ira na noda vulagi dokai, era sema tiko vata kei keda. Kevaka eda yalodina, dua na siga eda na veitalanoa vata kei ira ka eda na veirai mata. Au kidavaki ira tiko kina na lewe i lomalagi, kau kidavaki kemuni tiko kina na luve ni Kalou, o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Oya na vosa ni veikidavaki lekaleka au cavuta rawa vei keda, me solia na vakacegu kei na veivakataukeitaki ka vakarautaka na lomada, ni da na vakarau rogoca oqo na vosa ni Kalou ena wasewase ni vuli qoka ena yakavi vinaka nikua. Kevaka iko rawa, na vanua iko tiko kina, au sureti iko, lolou na ulumu, sema vata kei au niu cabori keda vua na Kalou. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi. Au vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nomuni nanumi keimami tiko, nomuni dau vosoti keimami vakadede. Au duri tiko ena matamuni Turaga meu dewadewa ni lomamuni vei ira o ni sa nakita mera na vakarorogo. Au tusanaka Turaga niu tamata ca. Sega sara ni dua na ka e tu vei au me rawa niu vakarokorokotaki kemuni kina. Ia au marau Turaga ni tiko qori na loloma kei na dra ni Luvemuni e rawa niu vosoti kina. Au kerekere Turaga ni vakasavasavataka na neimami bula na yakavi vinaka nikua, me rawa ni tiko na Yalo Tabu ka vakararamataki keimami mai na nomuni vosa. Au kerea saka Turaga na nomuni vosa ni yalayala me baleta na Yalo Tabu ko ni yalataka ni na tiko me na vakayacori ke ena yakavi vinaka nikua. Au kerea na isolisoli talei oqo me veivakararamataki. Au kerea tiko ena yaca talei ko ni lomana, ko Jisu na neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa vinaka. Me vaka au a kaya tiko ena gauna ni veikidavaki, na noda ulutaga nikua, na yakavi vinaka nikua, na courtship and marriage. Na ulutaga eda na taura na yakavi nikua, o koya e part two tiko. E karua tiko ni vuli ni ulutaga levu oqo na courtship and marriage. Vei kemuni o ni a donuya na yabaki sa oti, a tekivutaki kina na ulutaga oqo na courtship and marriage vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Na kena ikarua ni ulutaga se na kena isema eda na tomika cake ena yakavi vinaka nikua. Kevaka ko via rogoca na imatai ni vuli me rawa ni matata sara kina na nomu, na rawa ni sema na kena imatai kei na kena oqo, kei na kena eda na rogoca na yakavi nikua, e tiko ena YouTube channel ni Peniel Layman's Ministry. Ni ko lako kina, o na raica na playlist. Digitaka na playlist. Ni ko sa dolava na playlist, o na raica ni vica na ulutaga e toka e loma ya. Digitaka na ulutaga ko e volai tiko kina vaqo, topical studies. Ni ko na dolava na topical studies, o na raica ni vuqa sara na ulutaga era biu, ulutaga vivinaka ena vakarautaka na noda bula e tiko ena loma ni topical studies, ka e dua vei ira na courtship and marriage, na kena ikarua eda na raica oqo. O ratou na cauravou, o ratou na qai biuta cake ena comment section vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, o ni vinakata mo ni raica. O ratou na biuta cake na cauravou vei kemuni. Ena kune tale tiko ga kina na vuli ni vuvale koya a vulici yani ke na macawa vica sa oti, macawa sa oti kei na macawa rua yani liu. O na kunea tale tiko ga ena loma ni topical studies, kau vakauqeti kemuni mo ni dau lesuva vakawasoma. E sega wale ga ni tiko kina na rua na ulutaga oqo, e levu sara na ulutaga vivinaka era tiko kina, ka e vakarautaki tu ya, turaga kei na marama, ena vukuda, ena noda vakavakarautaka tiko na noda bula ni da waraka na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vinaka, na noda vuli na yakavi vinaka nikua ena ulutaga levu tiko na courtship and marriage. Na part two qoka, na kena subtopic se na ulutaga veivuke, koya daru na vakadeuca, e kaya toka vaka oqo: Why you should let God choose. Meu tukuna tale, na subtopic ni nodaru veitalanoa na yakavi nikua, e kaya toka vaka oqo: Why you should let God choose. O na kila kina, ni ko raica na noda ulutaga, ni da na veitalanoataka na yakavi nikua, se da na raica mai na vosa ni Kalou na veivuna eso e vinaka kina vua e dua na cauravou kei na goneyalewa me biuta ga vua na Kalou na digidigi ni nona digitaka na Kalou na yalewa se na tagane mo na vakawatitaka. Meu tukuna tale, na noda ulutaga na yakavi nikua, eda na raica kina na vuna e kaya kina na Kalou me da laivi koya ga me digitaka na watida. Okei, sa vinaka. Meu vakamatatataka mada e dua na ka, e? E levu na vuli ni courtship and marriage au sa lako curuma mai ena gauna ni noqu cauravou. Ia vuqa vei ira na vuli ni courtship and marriage qo era veivuke vei au ena vakatagedegede ni kila ka sa rogoci ka vulici rawa. Ia na kena qo ena duidui mai na courtship and marriage au kila e levu vei keda da sa lako curuma mai. Qo na vuna ena duidui kina na noda veitalanoa qo. Na noda veitalanoataka na ulutaga ni courtship and marriage qoka, au na sega ni tukuna vei kemuni na noqu experience. Au na sega ni vakaraitaka vei kemuni na noqu experience me rawa ni guide-taki kemuni ki na gaunisala vakalou. Sega sara. Meu tukuna tale, I will not use my experience to teach you the right way to follow. Na cava na vuna au sega ni na vakayagataka kina noqu experience? Baleta oqo, turaga kei na marama, e tukuna tiko na Roma na wase e 3 tikina e 23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Noqu experience e sega ni dua na vinaka e tu kina, e tu ga kina na ivalavala ca. Ia na cava ga eda na vakayagataka meda rawa ni vulica kina na ulutaga oqo, courtship and marriage, and why we should let God choose our spouse for us. Na cava eda na vakayagataka? Eda na vakayagataka sara ga na vosa ni Kalou. Kila na iVola Tabu, ni ko wilika na karua ni Timoci na wase e 3 tikina e 16, e tukuni tiko kina vaqo, ni solia tu na Kalou na iVola Tabu me vakarautaka na tamata, ka vakasalataka na tamata, ka vakavunauca na ca. E solia tu na Kalou na nona vosa me vakarautaka na tamata. Na tamata, turaga kei na marama, eda kila kece ni tiko na veivatagedegede ni nona bula. E tiko na gauna e gone kina, sa qai cauravou kei na gone yalewa, sa qai matua ka qase sara. Qo na tamata. Kevaka e tukuna tiko o Timoci, o Paula ena nona vola vei Timoci, ni vosa ni Kalou e soli me vakarautaka na tamata, ka e levu tu na vakatagedegede ni bula ni tamata, o na rawa ni cakacakataka ni Kalou e solia tiko na nona vosa me sotava na tamata ena veivakatagedegede kece ni nona bula. O na kila kina ni vosa ni Kalou e solia tale tiko ga o koya na veivakamacala ena loma ni nona vosa me sotava kina na tamata ena vakatagedegede ni bula ni cauravou kei na gone yalewa. Vakauasivi na nodatou ulutaga nikua, na courtship and marriage. Eda na raica kina na ka e tukuna na Kalou me muria e dua na tamata se dua na cauravou kei na gone yalewa ko qaravi koya, na gaunisala me muria me rawa ni vakadeitaka kina na nona, na watina, me rau veitauraki vata ena bula ena vuravura oqo. Au kaya tiko kina, au na sega ni vakayagataka na noqu experience. We will have a Bible study. Eda na vulica sara ga mai na iVola Tabu na ka e vinakata na Kalou me cakava e dua na cauravou kei na dua na gone yalewa, me rawa ni raica kina na watina koya e donu vua na Kalou. Sa vinaka. Ni ko sa taura rawa ni da na lako curuma e dua na Bible study ena yakavi vinaka nikua ena ulutaga ni courtship and marriage, meu sa tekivu. Baleta ni ulutaga na yakavi nikua e part 2 tiko, ka e tiko na kena part 1, o na kila ni rau sema tiko na part 2 kei na part 1. Baleta ni rau sema tiko na vuli qoka, ena vinaka meu na lako curuma wale ga vakalekaleka na vuli eda sa raica oti na yabaki sa oti, me kauta lesu tale mai kina na noda vakanananu na veika sa vulici oti. Baleta na veika kece eda sa vulica oti oya, ena yavu tiko ni veika eda na raica na yakavi nikua. Sa vinaka. Meda raica mada ga vakalekaleka ena loma ni vica miniti tiko i matada na part 1. Na ka eda raica ena part 1. Au na kerea kevaka e tiko na nomu Vola Tabu ena daumaka sara, mo na lako vata kei au ki na Vakatekivu na wase 6. Vakatekivu na wase 6. Na vanua oqo eda yavutaka kina na noda veitalanoa taumada ena ulutaga oqo, courtship and marriage, e? Vakatekivu na wase 6. Tikina e 1, lako sobu ki na tikina e 7. Lekaleka sara na vitu wale ga na tikina eda na raica na yakavi nikua, na noda raica lesu na vuli sa oti. Ni rogoca. Tikina e 1. A sa yaco ni ra sa tubu na tamata me ra lewe vuqa e dela i vuravura, a sa sucu na luvedra yalewa. Tikina e 1 e vakaraitaka vei keda na Kalou ni oti ga na nona veibuli, oti na bale ni tamata, o Atama kei Ivi, sa tekivu tubu na tamata ena wase 6, sa levu mai na tamata. Na gauna sa levu mai kina na tamata ena dela ni vuravura oqo, na Kalou sa qai vakaraitaka mai vei keda e dua na kalasi ni tamata e vakatoka toka oqo koya na luvedra na, vosoti au, na luvedra yalewa na tamata. Okay, tikina e 1 e vakaraitaka vei keda ni sa tubu na tamata. Oti ya sa qai vakaraitaka mai vei keda e dua na kalasi era vakatokai tiko na luvedra yalewa na tamata. Tikina e 2, ni rogoca. Sa qai raici ira na nodra gone yalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou ni ra sa mata vinaka, a ra sa laki vakawati kei ira kece ga oqo era sa vinakata. Ke rogoca. Tikina e 2 e vakaraitaka mai na Kalou vei keda e rua na kalasi. Tiko ko ira na luve ni Kalou, sa qai tiko ko ira na luve ni tamata, se na luvedra yalewa na tamata. Rua tiko na kalasi. Luve ni Kalou kei na luve ni tamata. Na ka sa qai yaco na tikina e 2, e tukuni vaqo ni o ira na luve ni Kalou, a ra qai raici ira na luve ni tamata ni ra sa mata vinaka. Sa qai tu o ratou na luve ni Kalou, ratou qai vakawatitaki ira na Luve ni tamata. Tikina e rua, turaga kei na marama, e vakaraitaka vei keda na Kalou ni yaco e dua na vakawati. Ke meu vakamatatataka mada ga qoka, e tiko oqo e rua na kalasi, ko ira na luve ni tamata kei ira na luve ni Kalou. O cei oqo o ira na luve ni tamata kei ira na luve ni Kalou? E rawarawa sara na nomu kila. Kedatou raica tiko oqo na wase 6. Na wase 1, na Vakatekivu na wase 1, e buli kina na vuravura. Vakatekivu na wase 2, talanoataki tale mai na buli ni vuravura, ia na Kalou e focus ki na ikaono ni siga. Na wase 3 e talanoataki mai vei keda na bale ni tamata. Wase 4 e talanoataki mai vei keda na bula nei Keni kei na kawa nei Keni. Ni rogoca? Wase 4 e talanoataki vei keda o Keni kei na kawa nei Keni. Na wase 5 e talanoataki vei keda na kawa nei Seci. Ni ko raica ya, sa na matata ni wase 4 ena vola ni Vakatekivu e talanoataki vei keda na kawa nei Keni, na wase 5 e talanoataki vei keda na kawa nei Seci. Wase 6, na Kalou sa qai vakaraitaka vei keda e rua na kalasi e vakatokai tu na luve ni tamata kei na luve ni Kalou. Ni ko biuta vata na ka au sa tukuna, o na raica e vica na ka e sota. Dua, sa talanoataki oti mai vei keda e rua na kawa tamata ena wase 4 kei na wase 5. Kawa i Keni kei na kawa i Seci. Wase 6 qai talanoataki tale e rua na kalasi, o ira na luve ni Kalou kei ira na luve ni tamata. Raica, ni ko raica vakavinaka, e sema sara tu ga vakavinaka ni ko ratou na luve ni Kalou ko e tiko oqo na wase 6, e a ko ratou na luve i Seci, ko ira na luve ni tamata, qo o ira na luve i Keni. Ni ko cakava vakavinaka na nomu vakadidike, e a o na raica. Au na via vakaraitaka tale vei keda na rua na kalasi oqo. Na Vakatekivu na wase 6 sa talanoataki mai vei keda ko ira na luve ni Kalou, sa i koya o ratou na kawa i Seci, kei ira na luve ni tamata ko ira na kawa i Keni. Na cava na vuna era vakatokai kina o ira na kawa i Seci me ra luve ni Kalou? Ni ko vakacakava na nomu vakadidike ena iVola Tabu, ka o na raica oqo na imatai ni vuli, kevaka iko lai sarava na kena details, ni talanoataki mai ni o ratou na kawa i Seci eratou tamata lotu. Baleta ni ratou tamata lotu, eratou vakatokai kina me ratou luve ni Kalou. Meu kauti keda sara vakatitobu. Ena Roma na wase 8, o na raica kina e dua na quality se dua na ka e dau kune vei ira na luve ni Kalou. Roma na wase 8, kevaka tiko na nomu iVola Tabu, kerekere lako vata kei au ki na Roma na wase 8. Roma na wase 8, tikina e 14, lako yaco sara ki na tikina e 16. Ni rogoca, oqo e dua na ka e kilai tani kina o ira na luve ni Kalou ena iVola Tabu. Tikina e 14. Ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Ni dou sa sega ni rawata tale na yalo ni bobula mo dou rere, ia dou sa rawata na Yalo Tabu, dou sa vakabauti kina mo dou gone, o koya eda sa kaci kina, Apa Tamada. A Yalo Tabu oqo sa tukuna mai ki na yaloda ni da sa luve ni Kalou. Na cava e tukuna tiko vei keda o Roma na wase 8 tikina e 14, lako sobu ki na tikina e 16? O ira kece na tamata e tiko i lomadra na Yalo Tabu, ka liutaki ira tiko na Yalo Tabu, o ira oqo era luve ni Kalou. Na Yalo Tabu ko e tiko i lomadra e cakavi ira me ra kaciva na Kalou, Apa Tamada. I ke ena Roma na wase 8, e vakaraitaka vei keda na Kalou na ka e cakavi ira na tamata me ra luve ni Kalou, na Yalo Tabu ko e tiko i lomadra. Ni ko wilika na Kalatia na wase 3, tikina e 2 lako sobu ki na tikina e 14, o na raica kina na Yalo Tabu e curu ga ki na lomada na tamata ni sa tiko vei keda na vakabauti Jisu. Kevaka o ira na luve ni Kalou e tiko i lomadra na Yalo Tabu, ka e dau tiko ga i lomada na Yalo Tabu ena vakabauti Jisu, o na kila ni o ira na luve ni Kalou era vakabauti Jisu tiko, oya na vuna e tiko kina i lomadra na Yalo Tabu. Kevaka ko ira na kawa i Seci era vakatokai me ra luve ni Kalou ena Vakatekivu na wase 6, e kena ibalebale tiko yani o ratou na kawa i Seci, eratou tamata vakabauti Jisu. Io, turaga kei na marama, ni ko raica na iVola Tabu mai na Vakatekivu na wase 6, ira sa kila tu ni dua na gauna na sucu kina na iVakabula. Mai na Vakatekivu sara na wase 6, era sa nanamaki kece tu ira era na sucu ni iVakabula, sa ra vakabauti koya tu mai ena Vakatekivu na wase 6. Baleta ni ra sa vakabauti Jisu mai na Vakatekivu na wase 6, sa ra vakabauta tiko na Luve ni Kalou, koya na mai lia tamata me vakabulai ira. Sa curumi ira tu kina na Yalo Tabu ena Vakatekivu na wase 6, ka cakavi ira me ra luve ni Kalou. Okei, sa vinaka, meu soqoni keda tale mai, ka kauti keda mai ki na laini eda vulica tiko mai na Vakatekivu na wase 6. Tikina e 1 ena Vakatekivu na wase 6 e talanoataka vei keda na Kalou ni sa tubu vakalevu sara na tamata ena dela i vuravura. Tikina e 2 qai basika e rua na kalasi, o ira na luve ni Kalou, o ira na tamata lotu ka ra vakabauti Jisu, tiko i lomadra na Yalo Tabu. Sa qai tiko o ira na luve ni tamata, o ira na kawa i Keni. O ira na kawa i Keni, turaga kei na marama, ni ko raica na Vakatekivu na wase 4, tikina e 16, e tukuni vaqo ni o Keni o koya qai lako tani mai na mata i Jiova. Na nona lako tani mai na mata i Jiova o Keni qai vakadinadinataki ena nodra bula na nona kawa. Kevaka iko raica na Vakatekivu na wase 6, o vosoti au, na Vakatekivu na wase 4, sa tiko oti mai kea na polygamy, me dua na tagane levu tu na watina. Se tekivu sara mai ni se bera na waluvu, tekivuna o ira na kawa i Keni. O ira na tamata ra vakatokai tiko qo me ra luve ni tamata. Na laba, ni ko raica na ni se bera na waluvu, a cakava ga o Keni, kena ikarua ni vanua na kunea kina, o na kunea vei Lemeki. O Lemeki o na raica na Vakatekivu na wase 4, tikina e 23, o koya e dua vei ira na kawa i Keni. Ni ko raica ya, o ira na kawa i Keni era tamata dau laba, era tamata dau lasa, era dau veibutakoci. Era tamata vakarau kaukauwa. Baleta ni ra tamata vakarau kaukauwa, era dau laba, e sega na nodra bula na loloma. Nanuma tiko, tukuna vaqo na Kalou ena imatai ni Joni na wase 4, ko koya sa sega ni kila, ko koya sa sega ni loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. O ira na kawa i Keni, baleta ni sega ni tiki ni nodra bula na loloma, o ira oqo era sega ni kila na Kalou. Era digitaka me ra kua ni kila na Kalou. Kena ibalebale tiko ya, turaga kei na marama, o ira na kawa i Keni, se ko ira na luve ni tamata, oqo e dua na kumukumu tamata, ra sega ni tamata lotu. Ni ko raica ya, o na kila ena Vakatekivu na wase 6 tikina e 2, tiko ira na tamata lotu, o ira na luve ni Kalou, kei ira na tamata era sega ni lomana na Kalou. O ira na luve ni tamata. Tikina e 2 e qai tukuni mai vaqo, ni ko ira na luve ni Kalou, ko ira na tamata lotu, era qai vakawatitaki ira na luve ni tamata, ko ira era sega ni lotu. Na gauna e yaco kina na vakawati oqo vua, ena kedrau maliwa na tamata lotu kei na tamata sega ni lotu, ena Vakatekivu na wase 6 tikina e 2, rogoca oqo na ka qai tukuna na Kalou ena tikina e 3. A sa kaya ko Jiova, a noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me sa sega ni mudu, ka ni sa vakalewe tale ga ko koya, ia na nona gauna ena 120 na yabaki. Tikina e 3. Na gauna ga sa yaco kina na vakamau ena kedrau maliwa na tamata lotu kei na tamata sega ni lotu ena tikina e 2, tikina e 3 sa kaya na Kalou, noqu Yalo Tabu sa na sega tale ni qai veileti tiko kei kemuni. Noqu Yalo Tabu na sega ni vakamuri kemuni tiko vakabalavu. Ni ko rogoca ya, turaga kei na marama, eda na kasamitaka ni Kalou a sega ni marau ena tikina e 3. Na nona sega ni marau na Kalou ena tikina e 3, kaya kina o koya, au na sega tale ni qai vakamuri kemuni tiko vakabalavu. Noqu loloma sa na vakaiyalayala vei kemuni, au lesia vei kemuni e 120 na yabaki. Na nona vosa vaya na Kalou, turaga kei na marama, vei kemuni na youth, e vakaraitaka vei keda ni Kalou a sega ni marautaka na vakamau koya a yaco ena tikina e 2, na nodrau vakamau o ira na lotu, o ira na qarava na Kalou, kei ira era sega ni qarava na Kalou. A sega ni marautaka na Kalou na vakawati qoka. Tikina e 3, kaya o koya, noqu Yalo Tabu na sega ni veileti tiko vakabalavu vei kemuni, vata kei kemuni. Tikina e 4, qai rogoca na ka yaco. A sa tiko e vuravura ena gauna koya eso na tamata yago levu sara. E muri, era sa qai veiyacovi kei ira na nodra goneyalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou, a ra sa vakasucu, ia na luvedra oqo era sa yaco me ra tamata kaukauwa, a ra sa tamata rogo e liu. Tikina e 2, yaco na vakawati. Tikina e 3, sega ni marautaka na Kalou na vakawati. Tikina e 4, sucu mai e dua na kawatamata mai na vakawati oqo. O ira na tamata era sucu mai na vakawati oqo, e vakatokai ira na iVola Tabu me ra tamata yago levu, ka ra tamata rogo e liu. Tikina e 4. Rogoca sara oqo na ka sa yaco i vuravura na gauna sa sucu mai kina o ira na tamata yago levu oqo i vuravura. Tikina e 5, rogoca. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Io, sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. Na gauna ga era sucu mai kina o ira na tamata oqo mai na vakawati ni tamata lotu kei na tamata sega ni lotu, na gauna sucu mai kina o ira na gone yago levu oqo, era tamata rogo, sa tukuni sara ga sa tubu vakalevu na ca e vuravura. Ena kita tiko ya na Kalou me tukuna mai ni sa tubu vakalevu na ca e vuravura ena gauna e sucu mai kina o ira na kawatamata oqo, baleta tiko ni o ira na kawatamata oqo ko ra sucu mai na vakawati qoka, era vakavuna na tubu vakalevu ni ca e vuravura. Na ca koya e qai basika mai vuravura ka vakabasikata mai o ira na gone oqo ko ra sucu mai na dua na vakawati koya e sega ni marautaka na Kalou. Era qai vakavuna na rusa ni vuravura ena tikina e 6 kei na tikina e 7. Rogoca oqo na tikina e 6. A sa veivutuni ko Jiova ni sa bulia na tamata e vuravura, a sa rarawa kina na lomana. Tikina e 7, a sa kaya ko Jiova, au na vakarusai mai na vuravura na tamata kau sa bulia. Okei, ni rogoca sara vavinaka oqo cauravou kei na goneyalewa. Mai na Vakatekivu na wase 6, tikina e 1 lako sobu ki na tikina e 7. Tikina e 7 sa vakadeitaka na Kalou ni na rusa na vuravura. Na cava na ka e vakavuna na rusa ni vuravura? Na mateni. E kaya na Kalou ni vu ni rusa ni vuravura na mateni. Ni ko cakava vakavinaka na nomu vakadidike ke, o na kila ni sega ni vu ni rusa na mateni. E dina ga ni yaco tu na mateni baleta ni levu tu na ca. A vu ni rusa ni vuravura na laba ni tamata? E sega, e dina ga ni tu na laba baleta ni tukuni tiko qo ni tubu vakalevu na ca. A caka tiko na veibutakoci, a caka tiko na butako, a caka tiko na vakarau kaukauwa ena gauna oya? Io, baleta ni tukuna tiko na Kalou ni tiko na ca, ni tubu vakalevu na ca. Ia o ira na ca oqo era sega ni vakavuna na rusa ni vuravura. Na ka e tukuna na Kalou vei keda i ke ni vakavuna na rusa ni vuravura, na vakawati koya a yaco mai na tikina e 2. Na vakawati oqo ni tamata lotu kei na tamata sega ni lotu, koya e vakasucuma mai eso na kawatamata, koya era qai vakayaco ca i vuravura, koya e lai yaco sara kina na rusa ni vuravura ena wai. Ia na ka e vakaraitaka vei keda na Kalou ena Vakatekivu na wase 6. Na cava eda raica i ke? Oqo vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Vua na Kalou e bibi tiko vua na vakawati. E vakadinadinataka o koya ena Vakatekivu na wase 6, baleta na rusa ni vuravura ena gauna oya e a yavutaki mai ena bula ni vakawati. Ni rogoca? Ni ko vakawilika vakavinaka na Vakatekivu na wase 6, na Kalou a sega ni talanoataka tale e dua na ka, koya e talanoataka ga mai na vakawati. E vakaraitaka tiko kina vei keda na vakawati ni tamata lotu kei na tamata sega ni lotu. Qo na ka a vakavuna na rusa ni vuravura ena gauna oya. Kevaka oya na ka a yaco ena gauna oya, turaga kei na marama, na rai ni Kalou e sega ni veisau. Nikua tale ga, ni rai mai na Kalou, e kila tiko o koya na ka e vakavuna tiko na ca ni bula ni tamata i Viti, ena noda community, ena noda matanitu, ena noda yasana, na ka e vakavuna tiko na ca ni bula, na digidigi ni tamata e vakawatitaka o ira na cauravou kei na goneyalewa. Na cava na vuna? Baleta na tamata ko vakawatitaka ena vakatautaki kina na gone ko ena sucu mai na nomu vuvale. Na gone ko ena sucu mai qo ena vakatautaki kina na community, na koro, na yasayasa kei na matanitu ni tamata ni mataka. Kevaka e sega ni yavutaki yani vakavinaka na nomu digidigi, na noda vanua ni mataka ena rawa ni vanua ca, baleta tiko na digidigi ko cakava nikua. Kila e levu vei keda eda sega tu ni kila oqo, ia na Vakatekivu na wase 6 e vakaraitaka mai na Kalou na nona rai me baleta na bula ni vakawati. Oqo na vuna turaga kei na marama vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, e sega ni ka ni vaqitoqito na vakawati. Na kena ivakadei ni tukuna na iVola Tabu ni ko sa vakawati, e yacova sara na mate ena qai tasere. Baleta ni yacova sara na mate na union ni vakamau. Kevaka o vakamau qoka, qai o kunea ena loma ni vakamau ni a sega ni donu koya iko a digitaka, iko na sega ni rawa ni sereki koya. Baleta vakaivola tabu ena qai sereki kemudrau ga na mate. Oya na vuna e ka bibi tiko kina na nomu digidigi, baleta e tiko kina na nomu marau. Kei na ikarua, e vakatautaki kina na bula kei na rusa ni vanua ena siga ni mataka. Me vaka tou raica tiko qo ena Vakatekivu na wase 6. Qo na ka tou a raica ena imatai ni vuli. Me datou siro sobu mai ni vakatitobu vakalailai. Eda kila kece ena Vakatekivu na wase 2 ni Kalou a solia na ka qo e vakatokai tu na vakamau. A solia na Kalou baleta o koya e cakava na imatai ni vakamau ena Vakatekivu na wase 2. Ni ko wilika na Jemesa na wase 1 tikina e 17, o na raica ni ka kece e lako mai vua na Kalou e ka vinaka. All good things come from the Father of lights. Jemesa na wase 1 tikina e 17. Na Kalou e sega ni dau solia e dua na ka ca. Kevaka na Kalou e dau solia tiko ga na ka vinaka, ka eda raica qo ni Kalou a solia na vakamau ki vei keda na tamata, o na kila na vakamau o koya e ka vinaka. E vakadinadinataki qo ena Vosa Vakaibalebale na wase 18 tikina e 22, na vakadewa vavalagi e tukuna vaqo, "He that findeth a wife findeth a good thing." O koya sa kunea na watina sa kunea na ka vinaka. Na vakawati e ka vinaka vei keda na tamata. E kauta mai na bula. Kauta mai na bula vinaka kei na bula marau. Baleta ni Kalou a solia vei keda. Kevaka na Kalou e solia na vakamau ka na inaki ni vakamau vei keda na tamata me kauta mai na marau kei na vinaka, oti ya daru qai raica na Vakatekivu na wase 6 ni vakamau a yaco i kea a vakavuna na rusa. Au na taroga kina, na cava mada na ka e yaco kina na vakamau ko e tiko ena Vakatekivu na wase 6 me ka ca, ni da kila ni ka kece e solia na Kalou e ka vinaka? Na cava na vuna na vakamau se na vakawati ko e tiko na Vakatekivu na wase 6 e yaco kina na rusa? Qo na vuna, turaga kei na marama. Baleta tiko ga na ka au sa vakaraitaka oti, ni Kalou a sega ni marautaka na nodra vakawati o ira na tamata lotu kei ira na tamata sega ni lotu. O koya a sega ni marautaka na vakawati ya. Ena iVola Tabu taucoko na Kalou e dau vakasalataki ira tiko ga na nona tamata me ra kakua ni vakawatitaki dua e sega ni lotu. Na kena ivakadinadina o na wilika na Matai ni Tui na wase 11, tikina e 1 kei na 2, na vakadewa vavalagi e kaya toka vaka oqo, "And Solomon loved many strange women." Solomoni a domona e levu na yalewa sega ni kai Isireli, era kai matanitu tani, era qaravi kalou tani. Qai tukuna vaqo na tikina e 2, "Of the nations of which the Lord commanded the children of Israel, that they should not go in unto them, nor shall they come in unto you, for surely they shall turn your heart away from me." E kaya na Kalou vei ira na kai Isireli, ka kaya tale tiko ga vei ira kece na tamata lotu era vakabauti koya, me ra kakua ni dau vakawati vata kei dua e sega ni lotu se sega ni lomana na Kalou. Na cava na vuna? Baleta na nomu vakawati kei dua e sega ni lomana na Kalou, ena vukica tani na yalomu mo kua ni qarava na Kalou. In the process of time, rawa ni ko vakawati vata kei dua nikua. In the process of time, ena vukica tani o koya na lomamu mai vua na Kalou. Kila na ka veivakurabuitaki qo. O na raica na veigauna kece e vakasalataka kina na Kalou vei ira na nona tamata ena iVola Tabu, vakabibi vei ira kai Isireli. Veigauna kece dau vakasalataka kina na Kalou me ra kua ni vakawati vata kei ira na tamata lotu, o na kunea tiko ga ni o ira na tamata lotu era na dau vukica na yalodra na tamata lotu me ra kua ni qarava na Kalou. Ni ko raica ya, qo na message e via tukuna na Kalou. Ni kevaka ko vakawatitaki dua e sega ni lomana na Kalou, sega ni priority vua na Kalou, e guarantee-taki tiko ga ni o koya e lotu ena kuitaki me guilecava na Kalou. Oya na vuna e vakamamasu tiko kina na Kalou ni Vola Tabu vei ira kece na cauravou kei na goneyalewa era vakarorogo tiko, ka e priority tiko ni nodra bula na Kalou, e vakamamasu tiko na Kalou vei kemuni mo ni kua ni digitaki dua e sega ni priority tiko vua na Kalou. Na vuna e yaco kina na vakawati, koya a dodonu me ka vinaka, a yaco na vakawati me ca ena Vakatekivu na wase 6. Baleta ni a caka e dua na vakamau a sega ni dodonu ena mata ni Kalou. Sa i koya oya na nodra vakawati o ira na tamata era qaravi koya kei ira era sega ni qaravi koya. Au taroga tale kina na taro oqo me kauti keda sara vakatitobu. Nanuma tiko ni da raica na Roma na wase 8, ni ko ira na tamata lotu oqo e tiko i lomadra na Yalo Tabu. E curu tiko i lomadra na Yalo Tabu. Au taroga kina na taro oqo, e rawa vakacava vei dua a tiko i lomana na Yalo Tabu me vakawatitaki dua e sega ni marautaka tiko na Kalou? E rawa vakacava vei dua ko e vakasinaiti tu ena Yalo Tabu me digitaka e dua na yalewa se dua na tagane ko e sega ni marautaka na Kalou? Na vuna au taroga kina ya, baleta ni sa tiko i lomada na Yalo Tabu, e dodonu na Yalo Tabu me tuberi keda tiko ga ki na gaunisala e marautaka na Kalou. Ia eda raica na Vakatekivu na wase 6 ni talanoataki tiko mai eso na tamata lotu tiko i lomadra na Yalo Tabu, era qai digitaka me watidra eso na kumukumu ko e sega ni donu vua na Kalou. Au taro kina, e rawa vakacava oya? Qo na vuna. Bibi mo na rogoca qo. Ni ko wilika na vakadewa vakavalagi ena Vakatekivu na wase 6 tikina e 2, na wilika kina qo. And the sons of God saw the daughters of men that they were fair. Rogoca. And they took them wives of all which they chose. O ira na tamata lotu era qai raici ira na tamata era sega ni lotu, era qai raica ni ra sa mata vinaka. Na ka sa qai cakava o ira na tamata lotu, era sa qai vakawatitaki ira na tamata sega ni lotu, era digitaka vakai ira. Tukuna vakadewa vakavalagi, and they took them wives of all which they chose. Na vu ni nodra a cakava o ira na tamata lotu, dina ga ni tu i lomadra na Yalo Tabu, na vu ni nodra cakava e dua na digidigi ko e sega ni donu vua na Kalou, rogoca. Baleta o ira a digidigi ga vakai ira. They took them wives of all which they chose. Na cava na vu ni leqa? Na vu ni leqa ni ra vakawatitaka na tamata lotu eso na kumukumu era sega ni lotu. E rawa vakacava ya? Baleta ga ni ra cakava vakai ira na nodra digidigi ni watidra. Raica, dua na lesoni levu e tiko i ke. Me daru vakadeuca, e? Qo era tamata lotu, era cauravou, goneyalewa lotu qoka. Sega wale ga ni ra lotu, e tu i lomadra na Yalo Tabu. Baleta ni tiko i lomadra na Yalo Tabu, qai tukuni vaqo, ni yaco mai na digidigi ni watidra, ira qai cakava ga vakai ira na digidigi oya. O na raici kina na nodra vakarau ni bula o ira na tamata lotu qo e va tiko qo. Baleta ni ra tamata lotu, era lotu ena veimataka, era lotu ena veiyakavi. Na ka kece me baleti ira era dau masulaka vua na Kalou, era dau wilika na iVola Tabu, era vakaitavi valenilotu, era qarava na veitavi eso ni soqosoqo lotu. Na veika kece me baleta na Kalou ena loma ni bai ni lotu era dau cakava. Baleta tiko ni ra tamata lotu, ka e tu i lomadra na Yalo Tabu. Ia rogoca. Ia na gauna e yaco mai kina na digidigi ni watidra, era cakava ga vakai ira. Era sega ni include taka mai na Kalou ena digitaki ni watidra. O na raica kina i ke ni tiko qo eso na tamata lotu, era vakuwa tiko na Kalou, era vacava, era vakatikitikitaka na Kalou mai na digidigi ni watidra. Meu kauta mai vakavoleka vei keda na vakatogo. Kila e levu vei keda na cauravou kei na goneyalewa lotu vinaka eda tiko qo. Ni veitalanoataki na Siga Tabu ni Kalou, eda include taki na Kalou, da masulaka vua na Kalou. Turaga, kerekere ni vakarautaka noqu bula, niu sa raica na veika e yaco tiko i wavoliti au. Ni sa vinakati na icula, Levu vei keda eda sa sega ni via cula baleta ni da kila ni sega ni vakalou ena noda digidigi vakai keda. Na levu na ka ni noda bula eda include taka tiko kina na Kalou. Ia na gauna e veitalanoataki kina na digidigi ni watida se na noda itau, i ke eda sega ni via include taka na Kalou. Levu vei keda na cauravou kei na goneyalewa e vaka tiko ena noda bula? Io. Levu. Au kila ni dina baleta e levu eda dau veitalanoa vata. Ka e laurai tiko ni vaya na noda bula. Somehow vei keda na bula ni vakawati se na bula ni veitau oqo e sega soti ni bibi me include taki mai kina na Kalou. Oya na vuna eda cakava tu ga kina na noda digidigi vakai keda. Na Kalou e vinaka o koya me tiki ni noqu bula ni veitalanoataki na Siga Tabu. Na Kalou me tiki ni noqu bula ni veitalanoataki na noqu vuli kei na noqu rawata na noqu cakacaka. Na Kalou me tiki ni noqu bula ena noqu vinakata meu rawata na ka oqo. Ia ni lako mai na veitalanoa ni noda itau kei na watida, digitaki ni watida, o na Kalou e sa rui, oqo e sega ni dua na leqa vua na Kalou, e sega ni yaga vua na Kalou me include ke. Oqo au cakava ga vakai au. Kevaka e vaka tiko ya na nomu attitude, o iko tautauvata kei iratou ko e talanoataka tiko na Kalou na Vakatekivu na wase 6. Era tamata lotu, ia ni yaco mai na veitalanoa ni watidra e tukuni vaqo, they took them wives of all which they chose. Qo e so na kumukumu cauravou kei na goneyalewa era sega ni include taka na Kalou ena veitalanoa ni nodra itau kei na watidra. Ni ko rogoca ya, ka o dabe vakamalua, o vakasama, o na rawa ni kila ni tiko e so na vuna. Au rawa ni kasamitaka ni tiko e so na vuna e vaka kina ya na nodra bula. E rawa ni vaqo. De rairai ena nodra soqosoqo lotu, na tukutuku kece e rogo mai na tevale e ka me baleta na veika tale eso ni bula vakalotu. E sega ni deal taki tiko mai na tevale na ka ni bula ni nodra digidigi, nodra digitaka na watidra. Oya na vuna baleta ni va tiko ya na lotu, e nodra vakasama era nanuma kina o ira ni Kalou e rauti koya vakavinaka me sotava vei au na veiyasa ni noqu bula. Ia ni veitalanoataki na digitaki ni watiqu kei na noqu itau, na Kalou e sega ni include ke, baleta ni sega ni dau vunautaki ka vakasalataki mai vei keimami ni Kalou e dodonu me include taki ke. Ia mo vakavinavinaka vua na Kalou ena vatavata oqo, ena veivakararamataki ni Kalou. Sa sasaga tiko o ratou na dauniveiqaravi meda vulica o keda mai na vosa ni Kalou na veiyasa kece ni bula ni tamata. Oya na vuna o na raica e vulici tiko yani kina ke na tiko bulabula. E tara tiko yani noda bula vakayago me vakabulabulataki na tamata, me vakavulici na tamata ena gaunisala vakalou me tiko bulabula tiko kina. Oya na vuna o na raici kina na vatavata oqo e wasei na tiko bulabula. Vica na macawa sa oti o sa raica ni sa na rogoca ni sa tekivu caka yani ke na vuli ni family. Na gaunisala vakalou kei na vakasala vakalou me baleta na nona tauyavutaka e dua na tamata na nona matavuvale kei na gaunisala me tubera kina na nona matavuvale ena dua na ilakolako e marautaka na Kalou. Sa tekivu vakavulici yani ke na family. E taketetaki tiko ena itukutuku ya na itubutubu. Qoka sa wasei yani na itukutuku oqo me rawa ni vakaisulumi kina na cauravou kei na goneyalewa. Me rawa kina vei kemuni turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni rawa ni raica lesu ni Kalou e vakaraitaki na nona kauwaitaka na nomu bula ena nona vosa tiko o koya ena veiyasa kece ni bula eda lako curuma na tamata. Sa tiko na parofisai, sa tiko na kosipeli, sa tiko na tiko bulabula, sa tiko na matavuvale, sa tiko oqo na kena wasei yani vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, na gaunisala vakalou ni nomuni raica se na nomuni digitaka na watimuni kei na nomuni dau veitauraki ni bula oqo. O ni na raica niu soqona tale na ivakamacala au solia tiko yani, da raica na vu ni nodra leqa o ira na luve ni Kalou ena Vakatekivu na wase 6, baleta ni ra cakava ga vakai ira na nodra digidigi, era digita ga vakai ira na dui watidra. Kevaka oya na vu ni kena yaco na vakawati oya me ca, eda na kila na vinaka e tiko na veibasai ni ka era a cakava o ira na luve ni Kalou qoka. Kevaka na ca a basika ena nodra digitaka ga vakai ira na watidra, O na kila na vinaka ena tiko ena noda sega ni digitaka vakai keda na watida. Ia na cava ga meda cakava kevaka meda kua ni digitaka vakai keda na watida? Kua ni tarogi au baleta au e sega ni vinaka na noqu vakasala. Da taroga ga na vosa ni Kalou. Turaga, kevaka e sega ni vinaka vua e dua na tamata me digitaka ga vakai koya na watina, raica meu vakadeitaka qo, e? Ena iVola Tabu taucoko, o na raica ni rua ga na ivakamacala e kune ga e rua na ivakamacala e talanoataki kina ni tamata e cakava ga vakai koya na nona digitaka na watina. Na kena imatai, o na raica na Vakatekivu na wase 6. Digitaka ga o ira na luve ni Kalou oya na watidra vakai ira. Na kena ikarua, o na raica na talanoa kei Samisoni, o koya a digitaka ga vakai koya o rau na watina. Eda raica ni lai tini sara vakaca, a sega ni marautaka o Samisoni na nona bula. Baleta ni a vakayagataki o rau na yalewa, o koya a digitaka ga o koya me rau coriti koya tale. Ni ko raica, turaga kei na marama, na Kalou e dolava vei keda ena rua na ivakadinadina. Vakatekivu na wase 6 kei na bula nei Samisoni. Ni digidigi e dau cakava na tamata, na digidigi e dau cakava na tamata ena nona digitaka na watina, e dau sega ga ni vinaka na kena icavacava. Oqo na vuna, vakaivolatabu, na tamata kece era vakararavi tiko vua na Kalou, era na sega ni cakava vakai ira na nodra digidigi ni ra digitaka na watidra. O na raica na kena ivakadinadina oqo ena Vakatekivu na wase 2. Ena nona vakawati o Atama, o koya a sega ni digitaka na watina. O cei a kauta mai na watina? Na Kalou. Dua na ivakadinadina e kaukauwa sara o na raica na Vakatekivu na wase 24. Ena nona kunea o Aisake na watina. E 67 na tiki ni Vola Tabu ena Vakatekivu na wase 24. O Aisake a sega vakadua ni talanoataki mai na tikina e dua lako sobu. Aisake qai lai basika mai na kena italanoa o koya ena otioti ni ono na tikina ena wase 24. Qai talanoataki ga mai o Aisake ni sa kauta yani vua na watina. Kena ibalebale, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o Aisake a sega ni tiki ni process ni nona kunea na watina. O cei a kunea vua na watina? Na Kalou sara ga vakai koya. Ena Vakatekivu na wase 24 e vakayagataki kina na vosa oqo appointed, a vakayagataki vakarua, appointed. O na kunea na vosa vakavalagi oqo appointed, a vakayagataki ruarua ki vei Repeka na wati Aisake. Na ibalebale ni appointed oqo, set apart from long ago. Biu vakatikitiki mai na gauna e liu. E tukuna tiko na Kalou me vakaraitaka vei kemuni kece na cauravou kei na goneyalewa, ni watidra na tamata ni Kalou, na Kalou sa vakatikitikitaka oti tiko vei ira. Ena kena gauna donu, na Kalou sa qai vakatara me rau sota. Na veisabolo kece oqo, turaga kei na marama, e vakaraitaka tiko vei keda ni Kalou o koya e vakarautaka tiko na watidra na nona tamata. O na raica, rogoca, ni ko vulica na bula nei Aisake, e vakadikeva vakavinaka, na bula nei Jekope, na bula nei Ruci, na bula nei Mosese, niu vakadikeva vakavinaka na veivosa e talanoataka na Kalou me baleta na nodratou bula na vica na tamata oqo, o na raica ni Kalou a orchestrate-taka. Na Kalou a tuvana na veika a yaco ena nodratou bula, ka yaco kina na nodratou sotava na dui watidratou. Meu tukuna mada ga oqo vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai. Ni ko na raici iratou na lewe vica oqo, o Mosese, o Aisake, o Jekope, o na raica o ratou kece, o ratou na le tolu oqo, o ratou kunea na watidratou ena dua ga na vanua, ena tauyavu. Tiko na kena ibalebale oya. Vei keda na tamata ni Kalou, vei keda na cauravou ni Kalou, cauravou eda vakararavi vua na Kalou, e tiko na ibalebale ni nodratou kunea tiko ira na tamata ni Kalou na watidra ena tauyavu. Kevaka e vakatara na Kalou na gauna, eda na qai raica e totoka na ka e vakarautaka tu na Kalou vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa na nona vosa. Niu sa oqo na ka da raica na imatai ni vuli. Na Kalou, o koya duadua ga e cakava na digidigi ni watidra na nona tamata. Mo tukuna oqo, raica. Na tamata kece, na Kalou e solia na Luvena o Jisu Karisito me vakabula na tamata kece e vuravura. Ia na watidra na nona tamata, na Kalou e cakava ga vei ira na nona tamata. Koya e sega ni cakava vei ira na tamata kece e vuravura, koya na cakava ga vei ira na nona tamata. Kena malemale ni na ka ga e via tukuni tiko oqo. Vei iko, kevaka iko vinakata na Kalou me digitaka vei iko, se me kauta mai vei iko na watimu koya e donu vua, o iko mo nona tamata e liu. Ni ko sa nona tamata, oqo sa tiko na loma ni bai, koya e cakava kina na Kalou na cakacaka talei oqo, ni nona dau kunea ka kauta mai na watidra na nona tamata. Niu soqona, oqo ga na ka eda vulica na matai ni vuli, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na Kalou, ni da raica vakaivolatabu, o koya duadua ga e dau digitaka tiko o koya na watidra na nona tamata. His people, era sega ni include taki ena digidigi ya. Era sa qai mai tomana ga o ira na nona tamata na bula ni veitauraki vata kei na watidra, koya sa vakaraitaka rawa mai na Kalou vei ira. Ia na Kalou duadua ga koya e cakava na digidigi. Io, sa dina, baleta na Kalou duadua ga e kila na loma ni tamata. Oya na vuna o koya duadua ga e qualify me cakava na digidigi oqo. Vakaivolatabu, turaga kei na marama, na Kalou duadua ga koya e dau digitaka tiko na watidra na nona tamata. Okay. Alright, rogoca, kevaka iko sega ni tamata lotu, iko sega ni kauaitaka na Kalou, kua ni leqataka na tukutuku oqo. Ia kevaka o iko vakarorogo tiko mai, o iko lomana tiko na Kalou, ka o saga tiko na nomu igu mo cakava kece na ka e tukuna na Kalou, oqo na nomu tukutuku. E kaya tiko vei iko na Kalou, when it comes to this decision, o koya me na cakava vei iko. Raica, ni toso sobu na gauna ke vakatarai tiko mai vei iratou na dauniveiqaravi me tomiki cake na ulutaga oqo, eda na raica na veigaunisala matalia e orchestrate taka na Kalou me rawa ni dau kunea kina e dua na tamata e vakararavi vua na watina koya e vakarautaka tiko na Kalou. Na ivakadinadina me vakota vakadua ni Kalou duadua ga o koya e dau vakarautaka, dau digitaka ka vakarautaka na watidra na nona tamata. O na raica na vosa vakaibalebale e tukuni tiko kina vaqo, na vakadewa vavalagi, "The prudent wife is from the Lord." Cava na prudent? Dua na kena vosa veiwekani, vinaka. Na yalewa vinaka se na watimu vinaka e mai vua na Kalou. Ni sa rogoca ya? Ena dua na tiki ni Vola Tabu ya e vakadeitaka kina na Kalou na watimu vinaka, o na sega ni kunea tale ena dua na vanua. O na sega ni kunea ena loma ni night club, o na sega ni kunea ena loma ni nomu kalasi ni university, o na sega ni kunea na vanua cava iko tiko kina. Na vanua ena dau kune kina na watimu vinaka, ena kune ga vua na Kalou. Baleta ni tukuna na vosa vakaibalebale, "The prudent wife is from the Lord." Oqo na vuna au kaya kina vakaivola tabu ni Kalou duadua ga e dau vakarautaka na watidra na nona tamata. Ni ko sa dei vei iko ni Kalou duadua ga e dau vakarautaka na watidra na nona tamata vakaivola tabu, it is God alone that makes that decision. It is God alone that provides the spouse. Au veikoti keda mai na gauna sa vo oqo vei keda ki na ulutaga nikua. Koya e kaya toka kina vaqo, why you should let God choose. Tou na raica yani qo e rua na vuna vakaivola tabu e vinaka kina vei iko cauravou kei na goneyalewa mo vakatara ga na Kalou me digitaka vei iko na watimu. Raica mo tukuna qoka ni se bera ni guilecava. O vuravura, o koya e dau vakayagataka na bula ni veitau, dating. Mo kunea kina na watimu, e dau vakatoka qo. Au sa raica dua na goneyalewa rairai vinaka, au vakaraica toka na nona ivukivuki, o e vaka vei au e yalewa vinaka. Okay, baleta ni sa au kasamitaka ni yalewa vinaka, au sa na lai kerei koya oqo me keirau date. Na gauna au sa date kina kei koya, au sa na qai vakadikevi koya toka meu raica kina o koya na rawa, e yalewa vinaka me watiqu se sega. Ni toso tiko na neirau dating sa laurai ni yalewa vinaka kau sa marautaki koya vakalevu, toso qo the next level, sa i koya oya na iko kerei koya me lai duavata na nomudrau apartment. Qo se bera tiko na vakawati qo. Baleta o vuravura e nanuma tiko na nomudrau lai bula vata rawa oqo ni se bera na vakawati, o na rawa ni kila kina vakatitobu o koya e vinaka me watimu se sega. Ni drau sa lai bula vata tiko ka o raica ni sa vinaka, sa qai o vakawatitaki koya. Na ka au via tukuna tiko qo, o vuravura e vakayagataka na dating me o dikeva kina ka vakadeitaka o cei me watimu. Vakavuravura, dating is the solution to finding your spouse. Oya e sega ni vakaivolatabu vei koya e tamata lotu. Vua na tamata lotu, na dating e sega ni sau ni, e sega ni wali ni nomu kunea na watimu, the right spouse. O koya e sega ni wali. Vakaivolatabu na iwali na Kalou. Na Kalou o koya na digitaka vei iko na nomu spouse. Oya vakaivolatabu. E sega ni issue i kea na dating, e issue tiko oqo ni Kalou o koya me cakava vei iko na nomu digidigi. Oya na issue. Ni da sa vakadeitaka tiko oqo vakaivolatabu ni Kalou o koya na dau digitaka tiko na watidra na nona tamata, au na via vakaraitaka vei keda e rua na vuna vakaivolatabu e vinaka kina vua e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa me solia tiko ga vua na Kalou na dodonu kei na galala me dau digitaka tiko na watina. Oqo e rua na vuna. Au na via golevi kemuni vakatabakidua na cauravou ena imatai ni vuna qoka, imatai ni reason. Vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai, this is for you. Vei kemuni na cauravou, qo na vuna ena vinaka kina vei iko mo vakararavitaka vua na Kalou na digidigi me digitaka o koya o cei me watimu. Qo na vuna, dua na reason, e levu tu na reason, e qo e dua vei ira. Au na vinakata meu kauti kemuni ki na Vakatekivu na wase 6, koya keda sa veitalanoataka oti mai. Au a tukuna tiko vei kemuni ni rau a vakawati o ira na tamata lotu kei ira na tamata sega ni lotu ena Vakatekivu na wase 6. Qai sucu mai eso na gone mai na vakawati qo. O ira na gone qo qai vakavuna na ca i vuravura. Ni ko raica na vadevavalagi e matalia na nona na vosa e vakayagataka na Kalou. O na raica kina qo, the sons of God era a vakawatitaka the daughters of men, qai sucu mai kina o ira na giants ko vakavuna na ca. Ni ko raica na vosa vakavalagi, o na kila ni Kalou e dusia tiko ni o ira na tama ni gone era tamata lotu, baleta ni kaya o koya sons of God. Ia o ira na tinadra na gone qoka, o ira sega ni lotu, oya na vuna e kaya kina na Kalou the daughters of men. Rau vakawati the sons of God kei na daughters of men. E dusia tiko na Kalou ni o ira na tama ni vakawati qo era lotu, o ira na tina era sega ni lotu. Rogoca. Qai tukuni vaqo, o ira na gone ko ra sucu mai, o ira na giants era vakarau kaukauwa i vuravura, ka ra vakavuna na levu ni ca. Ni ko raica ya, turaga kei na marama, o na kila ni o ira na gone ko ra sucu mai qo era sega ni uci tamadra, baleta ni o tamadra era tamata lotu. Tukuni vaqo, o koya e kila na Kalou, matai ni Joni na wase 4, ena dau loloma. Ia o ira na gone qoka e kune na nodra bula na ca. E kena ibalebale era sega ni tamata dau loloma, baleta ni ra dau laba. O na kila kina ni o ira na gone qo era sega ni uci tamadra ko era lotu tiko, tamadra tamata lotu. O ira na gone sucu mai qo era sega ni uci tamadra. Era uci tinadra, baleta o tinadra e sega ni lotu. Me vaka au sa vakamacalataka tiko mai. Niu soqona na Vakatekivu na wase 6 e vakaraitaka na Kalou ni o ira na gone era sucu mai na vakawati qo era sega ni muri tamadra, era qai muri tinadra. E tiko na vuna e vakamacala kina vaka oya na Kalou. Qo na ivakasala se na vuku vakaivolatabu vei kemuni na cauravou, mo ni vakayagataka, mo ni equip-taki kemuni kina ena vuravura eda tiko kina qo. O ira na gone qoka era uci tinadra, era vakamuria na nodra bula na tinadra. Qo na vuna. Tiko na vuna vakaivolatabu. Kerekere ke tiko na nomu iVolatabu, lako vata kei au ki na Vakatekivu na wase 16. Tiko i ke na talanoa nei Serai na wati Eparama. Sa dede tiko na nona sega ni solia na Kalou e dua na gone vei Serai kei Eparama. Sa nanuma kina o Serai me vakabasikata mai e dua na gone ena dua na gaunisala butobuto. Qai tukuna o Serai vei Eparama, raica, lako lai moce vata kei na noqu liga ni cakacaka, noqu tamata cakacaka, noqu gone yalewa. De lakolako, nomu tiko vata kei koya, nomudrau veiyacovi qori, ena sucu mai kina e dua na gone, ka na okati na gone qo me luvequ. Au na tomika cake na vakamacala qo na tikina e 2, ni rogoca. A sa kaya vei Eparama ko Serai, raica, sa tarovi au ko Jiova meu kakua ni vakaluveni. Mo laki veiyacovi mada kei na noqu vada, deu na vakakawa mai vua. Rogoca? Raica. Daru kilai sobu qo na ka e tiko ga e cake, daru nunu sobu qo ena vosa ni Kalou. Na vosa e cavuta o Sera qo, tukuna o koya vei Eparama, lako, drau lai tiko vata kei na noqu vada. Nomudrau tiko vata qori, ena vakaluveni kina o koya. De lakolako, au na vakawa ena nona vakaluveni na vada qori, ena nomudrau tiko vata. Na vosa qo vakawa se na vakaluveni, e kau mai ena vosa vakaIperiu qo, bana. Na vosa vakaIperiu qo bana, a volai kea o Mosese ka vakadewataki vakaviti me vakawa. Vakadewa vavalagi na King James, obtain children. Na kena vosa vakaIperiu koya e vola Mosese ena veiliutaki ni Yalo Tabu, na vosa vakaIperiu qo na bana. Ni ko raica na bana, na kena ibalebale qo, to build a house. Mo tara e dua na vale. Kena ibalebale, turaga kei na marama, ni rogoca. Na nona vakaluveni e dua na yalewa vakaivola tabu, oya e tautauvata tiko kei na nona tara na gone, na yalewa, e dua na vale. Na vosa vakaIperiu qo bana, koya e vakadewataki ke me vakawa, vakadewa vavalagi me obtain children. Na vosa vakaIperiu vata ga qo na bana, o na kunea tale ga na Vakatekivu na wase 4, tikina e 17. Qai tukuni tikina vaqo ni o Keni a tara e dua na koro levu. Na vosa ya tara, to build, ena vosa vata ga qo, koya vakadewataki vakavalagi me obtain children. Na cava au via tukuna tiko qo? Ni da raica vakaivola tabu, na nodra ability na yalewa me ra dau vakaluveni, oya e vakatoka na Kalou me ra tara vale. Vakaivola tabu, na gone, oya e vakatokai me vale, se na vuvale. Na vuvale, meu tukuna dua na kena gaunisala rawarawa, e? Na nona ability na yalewa me dau vakaluveni, oya vakaivola tabu, na yalewa sa tara vale tiko. Kena ibalebale, turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa, the woman is the builder of the family. Ni rogoca? Vakaivola tabu, na Kalou e present-taka mai na yalewa me dua na dau ni tara vale. It is the woman that is the builder of the family. Na kena ivakadinadina vakaivola tabu qo me vakota vakadua, o na raica ena Ruci na wase 4 tikina e 11. Meu wilika mada na vakadewa vakaviti, e, me rawa ni matata vei keda. Na gauna sa voro mai cava kina na vola i Ruci, sa ra qai vakacaucautaki Ruci o ira na kai Isireli era tiko vakavolivoliti rau. Rogoca qo na ka sa ra qai tukuna vei Ruci. Nodra vakacaucautaki koya, tikina e 11. Era sa qai kaya ko ira na tamata kece ga ka tiko mai na matamata ni koro kei ira na qase, keimami sa kena ivakadinadina. Me lewa ko Jiova na yalewa oqo sa lako mai ki na nomu vale, me tautauvata kei Rejeli, ka tautauvata kei Lia, o rau e rua a tara na vale i Isireli. O rau na wati Jekope, rau oqo ka e vakatokai rau na Vola Tabu, o rau a tara cake o rau na vale i Jekope. The woman is the builder of the family. Ni ko rogoca ya, cauravou, o na kila dua na power e tiko vei ira na yalewa, e? According to the Bible. Na cava na vuna au kaya kina ni tiko vei ira e dua na kaukauwa? Oqo, oqo na vuna. Kevaka na yalewa o koya na dau tara vale, o koya na builder of the family, iko na rawa ni raica kina oqo. O iko tagane, iko rawa ni vakarautaka na plan ni vale. O, meu kaya vaqo, e? Rawa ni vakarautaki na plan ni vale. O koya e cakava na plan qo, o koya vinakata me vaqo na rairai ni vale, ka plan taka sara vakamatau na material me tara kina na vale, cakava o koya na plan. Me rawa ni vakavotukana mai na plan qo, ka o koya me solia vua na builder, o koya na dau tara vale. O koya na dau tara vale ena qai vakabasikata mai se vakavotukanataka mai ena matana votu na plan qoka. O koya na tara cake na vale. Ia kevaka sa nanuma o koya e tara vale me veisautaka na material, ena veisautaka o koya na material. Kevaka sa nanuma o koya e dau tara vale, nona yalo kaukaua me vataka qo na vale, me dua tani na kena itaratara, ena yaco ga vaka kina, veitalia kevaka iko vakadavora na plan. O na kila kina, the actual house is determined by the builder. Kevaka na yalewa o koya na builder of the family, cauravou, o na kila kina na nomu matavuvale, o iko sega ni build taka, e sega ni vakatau vei iko. Na nomu matavuvale e vakatautaki tiko vua na yalewa Koya na vakawatitaka. Kevaka iko vinakata nomu vuvale me vaqo, rawa ni o tukuna na kena levu, vakasamataka na kena levu, tatadrataka me vaqo na nomu matavuvale. Ena vakatautaki tiko vei yalewa na matavuvale qori, baleta according to the Bible, o koya e build-taka, e tara o koya na matavuvale. The woman is the builder of the family. Raica qo, me daru vakatitobu sara. Na yawa sara ni vanua e yaco kina na kaukauwa ni yalewa ena nona tara na vuvale e vaka toka qo. Ni ko wilika na Iperiu na wase e 2 tikina e 14 na vakadewa vavalagi, o na raica kina na vosa vakavalagi qo. Hebrews chapter 2 verse 14. For as much then as the children are partakers of flesh and blood. Au cavaqaqataka yani na vakadewa vavalagi, baleta na vakadewa vaviti e veicalati sara ga na ka e tukuna o koya. Na vakadewa vavalagi e tukuna vaqo. As much then as the children, o ira na luveda, are partakers of flesh and blood. Na cava e tukuna tiko na vakadewa vavalagi qo? O ira na luveda, na lewe kei na dra, ko e tiko qori ena yago ni luveda, o ira a partake-taka. Na vosa vakavalagi qo partake, e kena ibalebale qo. Sa tiko rawa na ka qoka, o iko qai lai vakaivotavota mai na ka sa tiko rawa qo, oya na ibalebale ni partake. Kevaka e vakayagataka na vakadewa vavalagi na vosa qo partake, vei ira na gone, kei na lewe kei na dra ni yagodra, o na kila qo na ka e tukuna tiko na iVola Tabu. Na lewe kei na dra ko e tara cake kina na yago ni gone, o koya e tara mai ena dua na yago sa tiko oti tiko, sa tiko rawa. Na yago i cei ya? Na yago i tinana. Baleta o ira na gone era bucini mai na kete i tinadra. E kena ibalebale ya, turaga kei na marama, na gauna e bucini kina e dua na gone, e gauna sa kunekunetaki kina e dua na gone na kete i tinana, o gone e vakayagataka na lewe, dra, sui nei tinana. O na kila kina ni sucu mai na gone, o koya e tokara tu vei koya na lewe, dra, sui kei tinana. Kevaka o tinana e dau tautauvimate, o gone na nona sucu mai ena tiko vei koya e dua na yago e dau tautauvimate. Kevaka o tina ni gone e dau cudrucudru, se dau yalo kaukauwa, se dau yalo ca, se dau vakasavuliga, na yalo vata ya e bucini vata, e kunekunetaki kina o gone, ena gauna e sucu mai kina o gone, sa yavutaki tu mai na nona bula ena mataqali yalo ya. O na kila kina ni tubu cake na gone, ena dau tubu cake tiko o koya kei na itovo nei tinana. E foundation tiko ni nona bula o gone ya, na foundation nei tinana. O gone na nona bula, na nona tubu cake, ena nona digidigi ga vakai koya na nona bula, o koya sa qai tara ena dela ni tovo nei tinana na nona itovo o koya. Ia o koya e tekivutaki na nona bula mai na tovo nei tinana. O iko na kila kina na cauravou kei na goneyalewa, vakabibi vei kemuni na cauravou, na luveda, na noda matavuvale, na nodra itovo e vakatautaki tiko mai vakabibi vei tinadra. Oqo na vuna na gauna e varau sucu mai kina o Samisoni, na agilosi qai lai vosa vei tina i Samisoni, qai tukuna oqo o koya, ni rogoca. Ni lako vata kei au ki na Dauveilewai, na wase 13. Tikina e 3 kei na tikina e 4, ni rogoca oqo. A sa rairai vua na yalewa na agilosi i Jiova ka kaya vua, raica mada, ko sa yava, iko sega ni rawa ni vakaluveni, ka sega ni vakaluvea, ia ko na kunekune ga, ka vakasucuma e dua na gone tagane. Oqo o Samisoni, sa tukunikataki tiko oqo na nona sucu o Samisoni. Tikina e 4, qai vosa na agilosi vua na tina ni gone, ia mo qarauni iko mada, mo kakua ni gunu waini se na yaqona, kakua tale ga ni kania e dua na ka ka sega ni savasava. Na vuna, ia raica ko na kunekune ka vakasucuma e dua na gone tagane. Baleta ni special tiko o Samisoni na gone ko ena sucu mai oqo, na Kalou qai vakasalataki tina ni gone ena kakana me kania, na kakana me kakua ni kania, na ka me kua ni gunuva, ka me qarauni koya tiko tina ni gone, baleta o tina ni gone ena kunekunetaka na gone oqo. O na kila kina, turaga kei na marama, vua na Kalou na yalewa o koya e builder of the family. Baleta na vuvale e vakatautaki tiko vei tina ni gone. Baleta na gone e basi, na gone sucu mai kina e tokara mai o gone na ka kece a tu vei tinana. Oya na vuna e kaya kina na Kalou vei tina ni gone, qarauni iko vakavinaka. Baleta e vinakata o Samisoni me sucu mai me gone duatani. Baleta ni yalewa, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakabibi vei kemuni na cauravou, o koya na builder ni matavuvale, ka vakatautaki tiko vei tina ni gone, vakabibi na matavuvale kei na gone. O na raica na Kalou na veigauna kece e dau sucu e dua na nona tamata, sa lesi oti, na Kalou dau vakasala i liu vei tina ni gone. Jisu, na nona vakarau sucu o Jisu, vakasalataki na tina ni gone. Na nona sucu o Joni, o tina ni gone. Ni raica? Raica, na kaukauwa ni influence e tiko vei tina ni gone vua na gone, o na raica na bula nei Timoci. Tukuna vaqo o Paula, au vakavinavinaka ena vuku ni na tinamu vata kei nomu bubu. Na nodrau vakabauta, koya e shape-taki iko qori Timoci. Ko raica tiko qori vei iko. Baleta tiko ni o rau na marama e rua oqo, they are the builders of the family. E vakatautaki vei rau, vakatautaki vei ira na yalewa, o ira na gone. Raica na ka au vakamacalataka tiko yani qo vakaivolatabu, o na vakadinadinataka ni tukuna qoka o Ellen White, meu wilika vei keda. Rogoca qo na ka e tukuna o Ellen White ena Adventist Home, page 242, paragraph 3. Ni rogoca. To shape minds and mold characters. Na kena vakatautaki na itovo kei na yalo ni tamata, na yalo ni gone, tukuna vaqo Ellen White, especially does the responsibility rest upon the mother. E vakatautaki vakabibi na nona itovo gone kei na ituvaki ni nona vakasama mai vei tinana. She, by whose lifeblood the child is nourished and its physical frame built up, imparts to it also mental and spiritual influences that tend to the shaping of mind and character. Vei kemuni na gone marama, vei kemuni na gone yalewa, na nodra bula na gone, na nona itovo, na nona vakarau ni bula, e dua na kena iwase levu e vakatautaki tiko mai vei iko. E vakadeitaka tiko o Ellen White na ka sa vakatukuna oti mai vei keda na Kalou mai na nona vosa. Raica qo na kena ivakadinadina ni meu tukuna qo, e? Baleta ni o tina ni gone, o koya na builder of the family, o tama ni gone o koya e sega ni builder, oya na cakacaka e tiko vei tina ni gone. Kena ibalebale o tina ni gone, o yalewa e vakatautaki tiko vei koya na iyaloyalo kei na itovo kei na bula ni matavuvale. Raica qo na ka tukuna Ellen me vakadeitaka na ivakamacala oya ko kedatou raica mai na iVola Tabu. Kau tale ga mai na Adventist Home, page 240, paragraph 5, e tukuni vaka qo, like mother, like children. Na ituvaki ga kei tina ni gone, oya tale na kedratou ituvaki na gone. Rogoca. The tenderest earthly tie that is between the mother and her child, the child is more readily impressed by the life and example of the mother than by that of the father, for a stronger and more tender bond of union unites them. O ira na gone, na matavuvale, e kaukauwa cake tiko kina na nona influence o tina ni gone mai vei tama ni gone. Oya e sega tu ni tukuni vakaveitalia oya. E tukuna tiko oya o Ellen White, baleta tiko na principle vakaivolatabu ni o ira na yalewa, o ira tara na matavuvale. They are the builders of the family. Ia vei keda na cauravou eda na taroga, ia cava kena yaga vei keitou qori? Qo cauravou, qo na vuna. Na matavuvale, the mother se the woman, o koya na tara na matavuvale. O koya e na tara cake na matavuvale. The woman is the builder of the family. Ia rogoca. But the name of the family e tauri mai vei tama ni gone. Oya na vuna e dau vakatokai kina, e sega ni dau tukuni the house of Rebecca. Sega ni dau tukuni the house of Rachel. Sega. E dau tukuni vaqo, the house of Israel. Isireli o koya na tama ni gone, o Jekope. Na vuvale e dau vakatokai ena yacana na tama ni gone. The house of Israel. Na matavuvale e dau vakatokai ena yaca ni tama ni gone. Ia na bula ni matavuvale E vakatautaki tiko vua na builder vei teda ni gone. Kena ibalebale cauravou, kevaka o vakawatitaka e dua na yalewa e sega ni vinaka, ena vakabasikati mai vei ena nomu matavuvale e dua na vuvale rogorogo ca. Baleta ni vuvale oqo e tokara tiko na yacamu, sa na rogo ca kina na yacamu i vuravura baleta na nomu vuvale, baleta tiko gona na digidigi o cakava ena nomu digitaka na tina ni gone. Cauravou, nomu legacy e vakatautaki tiko ki na yalewa ko na digitaka. Baleta o yalewa ena tara vei iko na nomu matavuvale. O yalewa ena build-taka vei iko na nomu matavuvale. Raici ira na sons of God ena Vakatekivu na wase e 6. O ira na luvedra era qai sega ni uci tamadra me ra tamata lotu, era qai uci tinadra. Na cava na vuna? Baleta o tina ni gone o koya e influence kaukauwa levu duadua tiko ena matavuvale. Kena ibalebale cauravou, na nomu rogorogo vinaka ni mataka, na mosi ni ulumu ni mataka, na nomu na lai, levu na gauna curu suka na gone, rogorogo ca na matavuvale, e baleta tiko gona na influence eda cakava. Ia rogoca. E levu vei keda eda sega ni kila na kila ka vakalomalagi qo, na vuku vakalomalagi. O ni kalougata, au a sega ni kila ena gauna au a cauravou mai kina. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni digidigi e cakava vei au, au marau tiko kina ena gauna oqo. Vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai na gauna oqo, o ni kalougata sara, ena dela ni nomuni cauravou, na Kalou sa solia vei kemuni na vuku vakalomalagi oqo. Na yalewa eda dau digitaka, e levu na gauna eda dau digitaka ga baleta ni da marautaka na kedra irairai and how they feel. Na ka qori ena oti tiko ga ena dua na gauna lekaleka oqo i matamu. O iko na vakamatavuvale tiko ena nomu bula taucoko. E lailai cake na nomu bula ni tiko dating, ka balavu na nomu bula ni matavuvale, baleta na vuvale eda na tu vata tu me yacova ni da mate. Kena ibalebale oya na vakarau ni bula ni nomu matavuvale kei na kena itovo kei na kena irogorogo ena muri iko tu na nomu bula taucoko cauravou. Why? Because the woman is the builder of the family. Qo na vuna e vinaka ga kina mo laiva ga vua na Kalou me digitaka vei iko cauravou na yalewa me watimu. Sega ni dua vei keda na tagane eda tu ena dela ni vuravura oqo eda kila na nodra bula na yalewa. Eda sega ni kila na ka e tu ena lomadra. VakaiVolatabu, na Kalou ga e kila na ka e tu i lomada. Oya na vuna o koya duadua ga is qualified to choose your spouse for you. Baleta na gauna e digitaka kina vei iko na Kalou na watimu, o koya na sega ni digitaka e dua na yalewa me kauta mai vei iko e dua na vuvale ca. O koya vinakata e dua na vuvale vinaka. Baleta na Kalou, turaga kei na marama, ni ko raica na vakaiVolatabu, o koya dau muria sobu na laini o koya. Na tamani gone qo, na luvena, o koya dau muria sobu na laini oya. Iko na raica na nona vosa na Kalou vei Solomoni, o koya dau tukuna vaqo, "I Solomoni, nanuma tiko na o Tevita na tamamu." Raica? Na Kalou dau muria sobu o koya na laini ni matavuvale o ira na gone, baleta kevaka e vakatautaki vei koya na matavuvale koya bucini qoka, na Kalou ena tend-taka, ena mareqeta, ena cakava o koya na ka kece me rawa ni totoka na matavuvale qo, baleta ena rawa ni sucu mai na matavuvale qo e so na gone e kala na nodra bula kei na veika vakalou, e rawa ni vakayagataki ira tale na Kalou. Me cakava oqo, bucini tale e dua na matavuvale, sa qai vakayagataka na Kalou na gone ya, sa qai toso sobu. Oya na vuna na Kalou e vinakata me digitaka na watimu cauravou, baleta o koya via cakacaka vei iko, cakacaka ena loma ni nomu matavuvale, cakacaka ena nodratou bula na luvemu, me rawa ni vinaka kina na vuravura ni mataka ena kena kau na vosa ni Kalou. O keda na noda digitaka na watida e yaco toka ga na gauna oqo. Na ka da raica oqo, na noda marau, noda dredre, how they make us feel. Na Kalou, na nona digidigi ni watimu nikua, na kena icavacava, e raica sara tiko o koya na vanua e yaco kina. Oya na vuna au kaya kina, cauravou, e vinaka ga mo biuta vua na Kalou na digidigi. This is a reason mo solia kina vua na digidigi cauravou. Sa vinaka. Au nuitaka vei kemuni na cauravou ni na veivuke vei kemuni na vuku vakalomalagi sa solia vei kemuni oqo na Kalou. Au na via gole vei kemuni na gone yalewa, ni ko ni nanuma ni qo e vakatabakidua ga vei ira na cauravou, qo sa nomuni gauna na gone yalewa. Au na vakaraitaka vei kemuni vakaivolatabu e dua na reason mo solia ga vua na Kalou na digidigi me digitaka o koya na watimu. Niu se tiko ga i kea, gone yalewa, ni ko rogoca na ka au sa qai vakamacalataka oti ga mai na rarama ni vosa ni Kalou, o na kila ni tiko vei iko e dua na itavi bibi. Kevaka ko vinakata na nomu vuvale ni mataka me vuvale vinaka, vuvale lotu, tekivu sara ga vei iko. Baleta o iko, o iko na builder of the family of tomorrow. Na kena vinaka na nomu matavuvale e sega ni vakatautaki vei ira na nomu neighbors. E vakatautaki sara ga vei iko. Me vaka e tukuna na agilosi vua na tinai Samisoni, mo qarauni iko vinaka. Okay, gone yalewa. Vei kemuni na gone yalewa lotu, me vaka au tukuna tiko, kevaka iko sega ni lotu, o sega ni marautaka na Kalou, niu tukuna sega ni lotu, e dua e sega ni lomana na Kalou, ka e sega ni tiki ni nona bula na Kalou, kua ni lomaleqataka na veitalanoa oqo. Ia kevaka o iko e dua na gone yalewa lotu, o lomana na Kalou, ka o sa raica na vinaka ni Kalou na nomu bula, ka o vinakata mo cakava tiko ga na loma ni Kalou, qo e vosa vei iko na Kalou. Here is a reason why you should let God choose. Qo, vei kemuni na gone yalewa. Kevaka e tiko na nomu Vola Tabu, ra gone yalewa, ena vinaka mo lako vata kei au ki na Vakatekivu na wase 1. Vakatekivu na wase 1. Tikina e 26, e? Ni rogoca. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou. Vakatekivu na wase 1 tikina e 26, eda na wilika i ke na plan ni Kalou me buli na tamata. Qai tukuni tiko vaqo ni ratou plan taka na le tolu vakalou me buli na tamata me tautauvata kei na Kalou ka veiucui vata kei na Kalou. Tikina e 27, o na wilika kina ni sa buli na tamata qo. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya, ena itovo ni Kalou sa buli koya ko koya. Na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. Tikina e 27, ena wase 1, e tukuni vaqo ni Kalou sa bulia na tamata. Na tamata ko e bulia qo na Kalou e tagane tiko, ka dua tale na tamata bulia na Kalou e yalewa. E rua, dua na tagane, dua na yalewa. Ni ko wilika na tikina e 27, e solia tiko vei keda e dua na yaloyalo ni rau a buli vata na yalewa kei na tagane. E dina oya ena vakasama oqo, rau a buli ena siga vata. Rau a buli ena ikaono ni siga. Ia ni ko lako ki na Vakatekivu na wase 2, cauravou kei na gone yalewa, o na raica ni Kalou e tokaruataka tale na veibuli. Ia ena Vakatekivu na wase 2, na Kalou sa vaqiqotaka na nona itukutuku ena ikaono ni siga. Kena ibalebale oya, ena Vakatekivu na wase 6, e talanoataka mai na, vosoti au. Vakatekivu na wase 2, e talanoataka mai na Kalou na veibuli ena ikaono ni siga. Tikina e 7, o na wilika kina oqo. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco kina na tamata me yalo bula. Tikina e 7 oqo ena wase 2, talanoataki mai vakamatailalai na buli ni tamata. Ni ko vakawilika vakavinaka na wase 2, o na kila na tikina e 7 oqo e dina ni tukuni tiko tamata, e buli oqo na tagane ena tikina e 7. Na vuna au kaya kina ya baleta na yalewa qai lai buli sara tiko o koya na tikina e 22 lako sobu. Na tagane sa buli mai na tikina e 7, na yalewa qai lai buli sara tiko na tikina e 22 lako sobu. Ke ni rogoca sara vakavinaka ra gone yalewa, tiko i ke dua na lesoni bibi mo na rogoca. Vakatautaki kina na nomu marau ena siga ni mataka ena veitalanoa ni bula vakamatavuvale. Tikina e 7, sa buli na tagane. Rogoca oqo, tikina e 18. A sa kaya na Kalou ko Jiova, sa sega ni vinaka me tiko duadua na tamata, ya na tagane, au na bulia e dua na dauveivuke yaga vua. Tikina e 7, buli na tagane. Tikina e 18, sa vakaraitaka mai na Kalou na ka e tiko ena nona vakanananu. Sa i koya oya ni sega ni vinaka vua na tagane me tiko duadua. Qai rogoca. Qai kaya na Kalou, au sa na bulia oqo e dua na nona dauniveivuke yaga. Eda kila kece tu na dauniveivuke yaga oqo na yalewa. O na kila kina ni kaya tiko na Kalou i ke, sega ni vinaka vua na tagane me tiko duadua, au sa na bulia oqo e dua na yalewa me nona dauniveivuke yaga. Tikina e 18. Ke rogoca, rogoca oqo. Kevaka e kaya na Kalou ena tikina e 18 ni sa na bulia o koya e dua na yalewa, Ena dodonu me tikina e 19 da sa wilika sara ni sa tekivu bulia na Kalou na yalewa. Vei au e dodonu me vaka oya, baleta o koya sa tukuna oti na tikina e 18 ni sa na bulia na yalewa, dodonu tikina e 19 me da na wilika sa bulia o koya na yalewa. Ia na ka e talei qo, ni ko lako kina tikina e 19, o na sega ni kunea kina ni Kalou a veitalanoataka se a tekivu bulia na yalewa. Qo, tikina e 19. Ia na Kalou ko Jiova sa bulia mai na qele na manumanu kece ga ni vanua, kei na manumanu vuka kece ga, ka sa kauti ira vei Atama me raica se cava na yaca ena vakatokai ira kina. Ia na yaca sa vakatoka kina na ka bula kece ga ko Atama, koya ga na yacana. Ke raica, ni rogoci au. Vakabibi vei kemuni na gone yalewa vinaka, ni gone yalewa lotu ni lomana na Kalou. Tikina e 18 sa kaya na Kalou, ni sega ni vinaka me tiko duadua na tagane, au sa na bulia na yalewa. Tikina e 19, eda qai sega ni wilika kina ni sa bulia na Kalou na yalewa. Tikina e 19, na Kalou qai cakava sara tu e dua na ka duidui. Na cava oya? Koya qai kaciva kece mai na veimanumanu kece me ra lako mai vei Atama. Qai tukuna koya vei Atama me soli, vakayacani ira na manumanu kece. Ke raica niu soqona. Vua e dua e dau wilika ga vakavovodea na iVola Tabu, o koya na nanuma ni rau duidui events qo. Tukuna na Kalou na tikina e 18 me bulia na yalewa. Tikina e 19, cakava sara tu na Kalou e dua na ka duidui, me kau mai ira na manumanu, me vakatokai ira o Atama ena yacadra. Ia vei dua e dau vakakekeli vakatitobu, ena kila na tamata oya na event ni nodra kau mai na manumanu me ra vakayacani mai vei Atama, e sema tiko kei na nona sa via bulia na Kalou e dua na yalewa me dau veivuke yaga vei Atama. E sema tiko vakacava na nodra kau mai na manumanu vei Atama kei na nona sa vakarau bulia qo na Kalou na yalewa? Qo turaga kei na marama. Kaya na Kalou, sega ni vinaka vua na tagane me tiko duadua. Au na bulia vua e dua na dauveivuke yaga. Sa qai kauta mai na Kalou na manumanu kece. Iko na wilika na vakadua vei valagi, tukuni vaka every beast. Kevaka every beast, na manumanu kece e bulia na Kalou e kau kece mai vei Atama. Rogoca. Kevaka era lako kece mai na manumanu kece, dina ni vuqa tu na kena veimataqali, na manumanu vuka, na koli, na kena veimataqali koli. E sega wale ga ni dua na koli, e levu tu na veimataqali koli. Tu na koli lalai, koli lelevu, duidui na kena rairai, koya e vutivutia, koya e sega ni vutivutia. Veimataqali koli, veimataqali bulumakau, veimataqali ose, veimataqali manumanu kece ga, raica tu o Atama na kedra veimataqali sa tu qo i matana. Ia raica. Dina ni levu tu na veimataqali manumanu duidui, rairai vinaka na kedra bulibuli, ena siqema o Atama ni tautauvata tiko ga e dua na ka vei ira kece na duidui manumanu oqo. Na cava oya? Tiko na manumanu tagane, tiko na manumanu yalewa. Na gauna e sa na kila me rawa ni vakayacani e dua na ka, ena dodonu me, nikua, ni dau vakayacani e dua na manumanu, se dua na kau vou, se dua na senikau e kune, na yaca ni ka e dau vakatokai, e kau ga mai ena dua na ka e tiko vua na manumanu ya, se kau mai ena dua na ka e tiko vua na senikau ya. Ena vakarau ni kena dau vakayacani na ka. Na nona vakayacani ira na manumanu o Atama, ena vaka tale ga kina. Kena ibalebale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na gauna e vakayacana kina o Atama e dua na manumanu, ko na vakadikeva vakavinaka. O na kila kina na veigauna kece e vakadikevi ira kina na manumanu oqo o Atama, ena kunea o koya ni rua tiko ga na mataqali. Tagane, yalewa, tagane, yalewa. Na gauna ena raica kina o Atama, e sa na kasamitaka o koya, tagane, yalewa, tagane, yalewa. Io, o yau, au le dua. Na gauna e sa lako mai kina na nona vakanananu ni sa kunea o koya ni o koya e dua ga, ni o ira kece oqo e rua tiko, o koya e dua, sa na qai votu mai vua ni se vo tale tiko e dua me kequ ikarua. Ena qai rawa ni kidava kina o Atama ena nona vakayacani ira na manumanu, e kidava i kea o koya ni o koya e tu duadua. He was incomplete. There was something else. E gadrevi tale tiko e dua tale na ka me complete kina o koya, e dua na yalewa. Iko na raica kina, turaga kei na marama, na vuku ni Kalou oqo, e? Tukuna o koya, au na bulia e dua na yalewa. Sega ni lako o koya qai bulia sara na yalewa. Ko qai vakauti ira mai na manumanu, Me rawa ni na nona vakayacani ira na manumanu qo Atama, me basika kina i lomana na kila ka ni o koya e tiko duadua. Na inaki ni nodra kau mai na manumanu, turaga kei na marama, me rawa ni cakavi Atama me kidava ni o koya e tu duadua. Io, e vakadinadinataki ena tikina e 20, ni rogoca. Na gauna sa vakayacani ira kina o Atama, tikina e 20, au na wilika kina qoka. A sa vakayacana na manumanu kece ga ko Atama, kei na manumanu vuka, kei na manumanu tawalasa ni vanua, ia sa sega ni kune vei Atama e dua na dauveivuke yaga. Raica. Na gauna sa kunea kina, sa kidava kina o Atama ni o koya e tu duadua, e gadrevi tale tiko e dua na kena ikarua, e gadrevi me dua na yalewa me tiko e yasana. Rogoca na ka sa qai yaco na tikina e 21. Ia na Kalou ko Jiova sa vakayacora me biuti Atama e dua na moce lutu, a sa moce kina ko koya, a sa kauta tani ko koya e dua na sui ni sarisarina, a sa cakava na lewena me veituri me kena isosomi. Tikina e 22. Ia na sui ni sarisarina ka kauta tani na Kalou ko Jiova mai na vua ni tagane, sa bulia kina e dua na yalewa, a sa kauti koya vei Atama. Kila vei kemuni na gone yalewa, iko na raici ke, you are so special. A plan taumada ga ni Kalou me buli na tagane kei na yalewa. Ia na nomuni basika na yalewa, e matalia ka talei. Na Kalou sega ni tu ga e buli Ivi. Na cava e cakava na Kalou? Na Kalou e cakavi Atama me liaca ni gadrevi e dua me kena ikarua. Na Kalou e cakavi Atama me liaca ni gadrevi me dua na yalewa. Na gauna sa vakila kina o Atama ni o koya e gadreva tiko me dua tale e tiko e yasana, sa qai bulia mai na Kalou na yalewa me kau mai vei Atama. Na cava iko raici kea? Qo turaga kei na marama, ni rogoca sara vavinaka, vabibi vei kemuni na gone yalewa. Na yalewa, me rawa ni basika mai vei Atama, God had to prepare Adam's mind. God had to prepare the man's mind, me liaca ni o gadreva o koya me tiko e dua e yasana. Na gauna sa liaca mai kina na tagane ni gadrevi me dua tiko e yasana, sa qai kau mai na yalewa me sotava na gagadre oya. Qo na lesoni e tiko i ke vei kemuni na gone yalewa. Au raica na gauna sa toboki au sara tiko. Ni rogoca. According to the creation of Adam and Eve, o na raica kina na lesoni qo. O Atama ena gauna buli koya kina na Kalou, o koya e sega tu ni vakila ni tu duadua. O koya e sega ni vakila tu ni gadreva me dua e tu e yasana. O koya e sega ni vakila tu ena gauna buli kina. God had to awaken in him the need for a helpmeet. Na gauna sa vakayadrata kina na Kalou ena loma i Atama ni gadreva koya e dua na dauveivuke yaga, sa qai kau mai na yalewa. Qo na ririko e tiko vei kemuni na gone yalewa, ni rogoca sara vavinaka, qo e bibi mo na rogoca. According to the example in Genesis chapter 2, e vakaraitaka na Kalou ni tagane kece era sucu mai, era sega tu ni kila ni ra gadreva e dua. It is inbuilt in the human, in the man. Na gauna e sucu mai kina e dua na tagane ena nona bula voli vuravura, o koya e sega ni vakila tiko o koya ni o koya e gadreva e dua. Na Kalou ena qai vakayadrata ena loma ni tagane ni o koya na nona tiko duadua ya, na nona cakacaka, na nona friends tagane era tiko qo, era sega ni vakatawana rawa e dua na vanua lala tiko vua, ko era ni tawana ga e dua na gone marama. Na Kalou ga vakai koya ena rawa ni vakayadrata oya. Na ririko qo, rogoca, gone yalewa, kevaka ko na cakava ga na nomu digidigi vakai iko, e tiko na ririko ni ko na digitaka e dua na tagane ko e se bera tu ni vakila o koya ni gadrevi iko. Na gauna o na sotava kina e dua na tagane ko e se bera ni vakila e lomana ni gadreva e dua na nona dauveivuke yaga, koya na sega ni appreciate-taki iko. Kila vakaivolatabu ni ko vakadikeva na vosa vakaibalebale kei na vola i Jope, o na raica ni o ira na yalewa se o ira na wife era vakatautauvatataki tiko kei na rupi. Na veika kece e dau tukuna na Kalou me baleta na rupi, o na raica o koya e vakatautauvatataka tiko vua na yalewa. E tukuna tale tiko ga o koya me baleta na yalewa. Na vuna e vakatautauvatataka kina na Kalou na yalewa kei na rupi, me tukuna vei keda na yalewa o koya e dua na ka mareqeti. Baleta na rupi e vatu tale e ka mareqeti. Mai na rai ni dauniveibuli na yalewa koya e ka mareqeti. So much so, sa rui mareqeti na yalewa, e sega ni kau mai vakaveitalia vei Atama. Me rawa ni kau mai na ka mareqeti oqo na yalewa ki vua na tagane, na Kalou e vakayadrata rawa ena loma i tagane na nona gadreva e dua na dauveivuke yaga. Kila, mo vakaraitaka vaqo, na Kalou e via tukuna tiko vei kemuni na gone yalewa. Kemuni na ka talei ena matana koya e buli kemuni. You are a treasure. Kevaka e soli e dua na vatu talei, e dua na rupi, ki vua e dua na tagane, se vua e dua na tamata, e sega tu ni kila na kena mareqeti na rupi, se na value ni rupi, na tagane ya se na tamata ya ena vakasavuligataka o koya na vatu talei. Kevaka e dua na tamata e sega tu ni kila na bibi ni vatu talei, qai soli vua e dua na vatu talei, koya sega ni vakabibitaka, sega ni mareqeta. Ena biuta tu ga vakaca, e treat-taka tu ga vaka koya like it's nothing. Ia kevaka e dua na tamata sa kila rawa o koya na talei ni dua na rupi, dua na vatu talei, na kena bibi kei na kena value, e dua na vatu talei, na gauna e soli kina vua, o koya na mareqeta. Na cava na vuna? Baleta o koya sa kila tiko na value ni vatu talei qo. E ya sara ga na example e cakava, na example qo e cakava na Kalou ena nona kau mai o Ivi. Me rawa vei Atama me appreciate-taka na watina na yalewa koya sa tu qo, na Kalou sega ni bulia ga na yalewa. Na Kalou e cakavi Atama me vakila that he was alone. Dina ni ra tu na veitokani ni manumanu, sega ga ni tawana rawa na veitokani ni manumanu qo na loneliness koya e vakila qo o Atama ni sa yadra qo i lomana. Na gauna sa vakila kina o Atama ni o koya e gadreva e dua na dauveivuke yaga, sa qai kau mai na yalewa ki vua. Oya na principle vakalou, ra gone yalewa. Kevaka iko solia na digidigi vua na Kalou, me cakava na Kalou vei iko na nona digitaka vei iko na watimu tagane, koya na kauta mai vei iko e dua na tagane sa yadra oti tiko i lomana na nona gadreva ka mareqeta e dua na yalewa. Na Kalou, o koya na dau kauta ga mai ki vei ira na nona tamata yalewa, na kauta ga mai o koya e dua na tagane, o koya sa vakayadrata oti i lomana, me vakila o tagane yani o koya e gadreva e dua na dauveivuke yaga. E tiko na ririka vei kemuni na gone yalewa totoka, lotu, o ni tiko. Iko sega ni kila na gone tagane sa yadra oti na lomana, sa vakayadrata oti na Kalou, se sega. Iko sega ni kila na kedra iduidui. Baleta vakaivolatabu na Kalou ga koya e cakava tiko na veivakayadrati oya. Me liaca na tagane ni o koya e gadreva e dua na dauveivuke yaga. Na Kalou ga koya e veivakayadrati tiko oqo. Kena ibalebale e sega ni dua na yalewa i vuravura oqo e rawa ni kila rawa na tagane sa yadra oti tiko na lomana, sa vakayadrata oti na Kalou. Ni ko cakava na nomu digidigi gone yalewa, e tiko na ririko, iko na dau digitaka tiko e dua e se bera ni yadra oti na lomana ki na nomu mareqeti. Qai o vakamau vata kei koya, he will treat you like you are nothing. Ia na Kalou e vinakata o koya na yalewa lotu me kau vua e dua na tagane sa yadra oti tiko na lomana ki na mareqeti kei na talei ni gone yalewa. Ni ko raica ya, ra gone yalewa, God wants the best for you. Na Kalou koya e via secure-taka vei iko e dua na future o na kua ni marau kina. Ia na rawa ga oya kevaka iko solia vei koya na digidigi. Laivi koya me digitaka vei iko na nomu tagane. Raica, meu tukuna qo ni sa 10 ena vuku ni gauna, e. Levu vei keda na cauravou kei na gone yalewa eda dau lomaleqa, o, na Kalou, ni soli vua na Kalou na digidigi, ena kauta tu mai o koya vei au e dua na yalewa raica. Kauta tu mai vei au e dua na tagane raica. Rogoca. O Serai na wati Eparama, o na raica vakaivolatabu, na gauna e curu yani kina ko Ijipita, e tukuni na rairai vinaka kei Serai, e kila kece o ira na tamata ena makete, kei ira kece na tamata era tiko vakavolivoliti Ijipita, e yaco sara vua na tui. O Repeka, ni ko wilika na kena italanoa, na kena rairai vinaka, e kilai na vanua rau a lako kina vata kei Aisake. Ni a vinakata na tui ni vanua oya, o Kira, na tui ni vanua o Kira, me vakawatitaki Repeka. Na kena rairai vinaka o Repeka. O cei a digitaki Repeka me wati Aisake? Na Kalou. Na Kalou, o koya e kila tiko na nomu taste ni beauty. Baleta ni Kalou ena dau solia tiko ga vei keda na ka vinaka, ko na sega ni solia, ena sega ni solia na Kalou e dua na ka vei iko, iko na sega ni marautaka. He always gives the best. Ni datou mai tinia na nodatou tukutuku na yakavi vinaka nikua, ra cauravou kei na goneyalewa, Biuta vua na Kalou na digidigi. He has proven himself ni cakava o koya na digidigi vinaka duadua. Vei keimami eso, vei ira eso era tiko na loma ni lotu, era tataunaka vua na Kalou na nodra digidigi, era sa vakadinadinataka tu ga na dina ni vosa ni Kalou, ni marautaki ni bula ni vakawati. Au tukuna tale kina, tataunaka vua na Kalou na digidigi ni watimu. Ni ko tataunaka vua, na Kalou oqo e sega ni Kalou mate se Kalou wale. Ko e Kalou bula. Na kena yaco mai na vatavata oqo, na itukutuku oqo sa vakaraitaka tiko that he is willing to do it for you. Kevaka ko talairawarawa ki na vosa ni Kalou, mo tataunaka vua. Neitou vakanuinui na dauniveiqaravi ni tukutuku ni vosa ni Kalou eda sa rogoca nikua, ena vakauqeta na lomada meda solia tiko ga vua na Kalou na digidigi ni noda bula kece sara ena vuravura oqo, vakauasivi na noda vakarautaki ki na bula sa bera mai. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, me vakalougatataki kemuni na Kalou, me taura tiko ga na lomamuni mo ni digitaki koya tiko. Au sureti kemuni na vanua ni tiko kina, ke rawa ni lolou tale na ulumuni, meda tini ena dua na masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakamatatataka tu ena nomuni vosa na veika me baleta na bula ni cauravou kei na goneyalewa, kei na nodra digitaka na watidra ko e donu vei kemuni. Keimami marau vakalevu Turaga ni kemuni kauwaitaka tale tu ga na veiyasa ni bula vaka oqo. Sa noqu masu saka Turaga ni vosa e sa cavuti, sa rogoci, o ni na vakayagataka me rawa ni cikevi tiko kina na lomadra na nomuni tamata, me ra vakararavi tiko ga vei kemuni. O koya na nomuni tamata ena tomika cake na neimami vakani mai vei kemuni. Au sa tataunaka saka vei kemuni na nona bula, kau vakavinavinaka vakalevu ni kemuni na tomana saka tiko vei keimami na veivakani. Oqo na noqu masu ni vakavinavinaka vakalevu ena nomuni a rogoca na masu taumada ni nomuni a vosa vei keimami ena gauna ni vuli. Oqo sa neitou masu ni vakavinavinaka kei na vakanuinui ena yaca talei ni Luvemuni, ko Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni.